Генеральные спонсоры трансляции «Игры Дыгына 2018» группа компаний СТ, нефтяная компания «Туймада нефть», акционерное общество ДСК, аэропорт Якутск, группа компаний «Утум Плюс», многопрофильный медицинский центр Family Clinic, салон женской одежды «Донна С». Ото пока бэм косил кини кэлэн кытыа буллай. Үтүө күнүнэн күндү телевизионнай көрөөччүлэр, радионы истээччилэр, биһиги үс хатыҥтан быһа эфири саҕалыыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания үс хатыҥтан бүгүн оонньууларын күрэҕиттэн икки күнү быһа эһиэхэ толору сырдатыаҕа. Биһиги быһа биэриибит генеральнай спонсордарыгар махтанабыт. Ол курдук Донна Ыс маҕаһыыҥҥа сэттэ тутуу компаниятыгар Туймаада нефть акционерное общество Дьокуускай аэропордугар Утум Плюс хампаанньаҕа ДСК акционерное общество уонна Family Clinic медицина киинигэр махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн буоллаҕына 12, 12 чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ эр бэртэрэ дьэ бастыҥ аатын былдьаһыахтара. Бу Дыгын оонньууларын кыайыылааҕын хассын биһиги билиэхпит. Бүгүн үс, үс көрүҥ ыытыллыаҕа. Ол курдук аан бастаан үс төгүл үс ыстаныы атах оонньуулара ол кэнниттэн тутум эргиир уонна бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс көрүҥүнэн мас тардыһыы буолуоҕа. Ол кэнниттэн биһиги биэриибитин бүтэриэхпит. Онтон хассын 12 чаастан 12 чаастан эмиэ быһа эфиргэ эһиэхэ түөрт көрүҥү сырдатыахпыт. Ол курдук ох оҕунан ытыы, сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүү буолуоҕа. Ол кэнниттэн бу сэттэ көрүҥ кэнниттэн биһиги бастыҥ аатын билиэхпит. Онтон бу икки сыл тухары 2016 17 сыл тухары Егор Филиппов дьэ тэҥнээҕин булбакка сылдьар. Бүгүн эһиэхэ биһиги сырдатыахпыт микрофоҥҥа редактор Николай Бестинов уонна миэхэ көмөлөһүөҕэ бу бу саха многоборьетын тыыннаах номоҕо дэгиттэр талааннаах спортсмен бүгүн оонньууларын алта төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконов. Николай үтүө киһинэн дорообо. Үтүө киһинэн. Дьэрэ сыл ахсын биир сыл буолар дии. Биир сыл буола-буола сыл ахсын буолар гынан баран хин биир киһи бу күрэхтэһиини олус диэн кэтэһэр, элбэҕи кэтэһэр. Дьэ онно олох хаҥа дьыл курдук кэтэһэҕин. Онно биһиэхэ бу сахаларга хаҥа дьылбыт бу ыһыахха буолар була, Туймаада ыһыаҕар. Дьэ онон буллаҕына бу ыһыах хаамый биир тыҥааһыннаах, оны күүтүүлээх киирсиитинэн дьэ бүгүн оонньуулара бүгүн оонньууларын күрэҕэ буолар. Уопсанан бу күрэхтэһии эйиэхэ хайдах этэй? Элбэхтэ кытыннаҕын дии. Оннуттан төһө төһө бэлэмнэнэр тигини төһө уопсанан бу күрэхтэһии хайдах тыҥааһынаатык аһаар этэй? Оторук бу да уолаттартан наһаа хаалсыбакка бэлэмнэнэллэрэ буолуо основной лидердэр. Быйыл буоллаҕына, уруккуна ахтан ааһар буоллахха, уруккуттан бэлэмнэнии бөҕө буолла. Иккилии дьарык ыйын оҥорор этибит барыта. Кырдьык манна основной дьарыкпыт мас тардыыта. Дэгиттэр талааннаах буолуохха наада. Дьэ билигин уолаттары билиһиннэрэбит. Ол курдук 12 дьэ сүүмэрдэ урукку курдук ким баҕалаах кыттыбат билигин. Билигин булан сүүмэрдээһинэ аһаллар. Былырыҥҥы үс призер Босхолонор. Босхолонор. Кинилэр манна быһа киирэллэр. Ол курдук Егор Филиппов, Артем Варданян уонна Петр Старостин. Петр Старостин кинилэр бүгүн бары кытталлар. Быйылгы састаапка уонна саҥа бастакытын кыттар уолаттар элбэх. Оннук эдэр састаап дии. Эдэр састаап. Дьэрэ эһигин Алексей Иванов ол иннинэ киирдилэр. Быйыл үһэ бүлүүттэн икки уол буолла да? Аха. Иннокентий Колесов Кэбээйи киирэн турар. Уонна так, Айсен Семенов Өлөөн. Ону таһынан манна Айсен Батуев бар Үөһэ Бүлүү, Үөһэ Бүлүү. Бүгүн бу Үс Хатыҥҥа Дыгын оонньуутун комментатордыы сылдьар бу Үс Хатыҥҥа Дьулус Захаров Холонон көрүүтэ буолар. Кинини холонон көрбө аан бастакытын ыыта сылдьар дии. Онон буоллаҕына биһиги киниэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Аппа уола киирдэ. Дьэрэ Борис Движков киирдэ. Амма уола бу сүүрэн эрэр. Күрбэ биир хаастаах, 73 киилэлээх, уҥуоҕа метр 76 сантиметр. Борис Движков быйылгы Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа буолар Многоборьеҕа уонна республика бу мастардыһыыга республика боруонса призера 70 киилэлээхтэргэ. Быйыл кини бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты бүтэрдэ уонна армиялаары сылдьар. Эмиэ биир эдэр уол таҕыста. Отборочнайдар ыытыллар буоланнар, ылын аайы биир уларыйар буоллар. Дьэрэ, Павел Друзьянов иһиннигитигэр Чурапчы Күрбөтүө саастаах, 80 киилэлээх. Дьэрэ, иһин итиэр Антон Тойтонов Нам бу күрэхтэһиигэ элбэхтэ кытынна дии. Элбэхтэ кытынна хас сыл аайы киирэр, кыттар, сүүмэрдиир күрэхтэри ааһар. Кини былланы хапсаҕайга ордук ситиһиилээх. Ол курдук кини Халдеев күрэҕин призера буолар. Ис дьыала министерствотын күрэҕин эмиэ онно миэстэлээн сылдьыбыта. Оннуттан Намҥа ыытыллар бу Эҥсиэли Боотура күрэҕин кыайыылааҕа буолар. Антон Тойтонов үр балта аастаах. Нам. Дьэрэ Петр Старостин. Петр Старостин кыттары биллибэт этэ дии. Тоҕо диэтэр кини тоҕус томторо оонньууларга бу эчэйии ылбыта, улахан эчэйии дии. Өр баҕайы онно ыһыппыта, ону быраастар кэлэн илдьэ барбыттара, оннуттан хатан кыттыбата буолуо диэбиттэр. Ол күрэхтэһииттэн кини уһуллубута, тоҕус томтортон. Ол эрэн буллаҕына хас да отоһукка сырыттым диэтэ. Билин кэпсэтэ сырыттым. Онно Петр Старостин хас да отоһуттары кэрийбит эбит. Онон бу аҕыйах 6 күн иһигэр кинилэр атаҕын бу чөлүгэр түһэрбиттэр. Онон кыттабын диир. Кыттабын, оннуттан туох баарбынан киирсэбин диэн сылдьар. Аата кыттар баҕата улахана бэрт буоллаа. Оннук буоллаа. Ол эрэн оттон атаҕа ити эн инник трамбалары истибитин дуо? Инник уһундук хаячылар дии, эмтэнэчилэр дии. Ити восстановление уһун буоллаа. Уһун буоллаа. Онно ини ити кыдьык саха бэйэтэ да соһуйар дии. Бу саха отоһуттара бу эмчиттэрэ кыдьык күүстээх да эбиттэр дии. Оннуттан кини ол хаччытын харыстаабакка баран бараларыгар бараларын кэрийбит эбит. Хас биирдии киһини оннуттан биһиги иннигитигэр Владимир Федоров Ньурба спортсмена кини быйыл Анатолий Баишев күрэҕин кыайан элбэх киһини соһуппута. Бэйэтэ эмиэ уруккуттан киирсэр бу многоборьеларга эдэр бу эдэр ыччат ыһыаҕын ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа буолар. Эмикаҥҥа ыытыллыбыт Владимир Федоров аҕата кэлэн ыалдьа сылдьар Ньурба Маалыкайыттан. Бу уол туох оҕуста, хатыҥыр оҕуста, били ыйааһынын балай дэппит. Онон хаамай эт тутар саха буолла. Онон диэн туохха үс иһигэр анньыан сөп сөп буолара буолар аата быйыл. Дьэ манныттан Петр Старостины кэпсээбиппит. Киниттэн бу Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа, хас төгүллээх призера буолар. Онтон бу Владимир Федоров иһиннигитигэр турар. Киниттэн эмиэ элбэҕи күүтэллэр бу Ньурбалар. Дьэ, аны Таатта уола, дьэ Ытык Күөлтэн төрүттээх Николай Матаннанов республикаҕа бодибилдиҥҥа республика чемпиона буолар уонна оттон ушу диэн көрүҥҥэ кини Кытайга баран норуоттар икки турнирга бастаан турар. Уонна оттон кэлиҥҥи кэмҥэ бу ити многоборьеҕа бэйэтин көрдөрөн эрэр дии бу уол. Оннотон Кроссфит. Кроссфитынан дьарыктанар буолан бэйэтин бу моногоборияк холонно сылдьар. Онно куһаҕаны көрдөрүүлэрдээх кэнники. Николай Матаннанов үр балта аастах. 12 киллэх үрдүгэ метр 78 сантиметр. Таатта Ытык-Күөл. Дэрэ, эһиги иннигитигэр Артем Варданян былырыҥҥы иккис миэстэлээх, Дыгын оонньууларын иккис миэстэлээҕэ, Күбэбиэс саастаах, 80 киилэлээх, метр 74 уҥуоҕа. Дьэ, оттон быйыл кини күүскэ, мас тардыһыытыгар күүскэ бэйэтин көрдөрдө. Ол курдук республикаҕа иккис буолла, Россияҕа иккис миэстэ буолла. Уонна оттон кини билигин Егор Кудрин салалтатынан күүскэ дьарыктана сылдьар. Артем Варданян, 25 саастаах, дьэ, Нам Боотура. Билигин кини баарынайга үлэлиир. Онно лидер киирдэ. Дьэ, лидер киирдэ. Икки төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Сиинэттэн, Хаҥалас Сиинэтиттэн төрүттээх Дьэ, бары бэккэ кинини билэҕит Егор Филиппов. Егор Филиппов дьэ, кырдьык бу билигин инники күөҥҥэ сылдьар биир бастыҥ буота чулууттан чулуу буллаҕа билиҥҥи туругунан. Дьэ, билиҥҥи туругунан онно бу бэйэтэ тугун аатын көмүскүү кэлэ сылдьар Чемпионатын көмүскүү кэлэ сылдьар кини бу Бүллүпскэй турнирын үс төгүллээх кыайыылааҕа буолар уонна Дыгын оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа. Дьэ онон быйыл эмиэ кини кыайардыы оҥостон кэлбит улуохтаах. Кини 69 киилэлээх, үрбэһэтте аастаах. Уҥуоҕа метр 82 сантиметр. 2016, 2017 сыллардааҕы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Дьэ, худьуоларбыт киирэн эрэллэр. Дьэ, 12 спортсмены барыларын билиһиннэрдибит. Отто бу күрэхтэһии кэмигэр эмиэ өссө үчүгэйдик билиһиннэриэхпит. Бу 12 дьэ сүүмэрдээһини ааспыт спортсменнар иһи иннигитигэр тураллар. Дэгиттэр талааннаах уолаттар. Бу күрэхтэһиигэ оттон кыттарга күүс эрэ буолбатах батта дии. Өй, оннуттан барытыгар үчүгэй буолуохтаах. Имигэс да буолуохтаахын, түргэн да буолуохтаахын дии. Онон булаана ыллын даҕаны бу күрэхтэһиини кыайар олус уустук дии. Олус уустук. Онон булаана эн Оннук кыайбаккын да буоллаа. Оннук буллаҕа дии. Холобура туохтар даҕаны холор аҥардас мас тардыһынан дьарыктаннаххына иһин биир холобура тутум эргииргэр мөлтүөххүн сөп сүүрүүгэ дии ыстаныыга дии. Онон булаана Барытын бу сылы үллэрэн хайыаханаата булла, быдьар ханаата булла дии. Ханна эрэ ханнык эрэ ыйга охсаанаан да. Таһы биир барытын оҥоро садьыаххына. Барытын оҥоро садьыаххына дии. Онно эбиллэ садьыаххына. Барытын үллэрэҥҥэ. Үллэрэҥҥэ. Дьэ олус интэриэһинэй быйыл дьэ күрэх бигини кэтэһэр. Тоҕо диэтэр манна хаҥааттар бааллар. Дьэ олус элбэх хаҥааттар бааллар. Хорохторо аҕыс эрэ ый дьарыктаммыттар эбит многоборьенан урукку өттүтүгэр спорунан дьарыктамматах дьоннор бааллар эбит. Алта уол саҥа кыттар буолаттар. Алта уол, онон дьэ. Алтата буоллаҕына опыттаах хас да сыл кыттыбыт уолаттар. Оннуттан Егор Филиппов, Артем Варданян, Николай Матаннанов. Балары пока биһи лидердэр диибит, онтон ити эдэр уолаттартан, хаҥа киирбит уолаттартан эмиэ баҕар таххан кэлиэхтэрин сөп. Оннук буоллаҕа дии. Отборочнайга эмиэ көрдөрүүлэрэ үчүгэй дии. Барыта көрдөххө барыта чугас-чугас сылдьаллар. Наһаа ырааҕа суох, разницалара суох. Онто ити бу сүүмэрдии күрэхтэри күрэхтэри киллэрбиттэрин туох дьаһаныгын Сүүмэрдиир үчүгэй баа буоллаа дии. Мээнэ били туохтан киирбэттэр. Дьарыга суох киһи киирбэт. Ону холобура хорохтор урут булаана биир биир икки көнүн кэнниттэн уһуллан хаалар дьоннор бааллар этэ дии. Бэйэлэрин көрүҥнэригэр киирсэн бараннар ону очко очко быдьаан бараннар баран хаалар дьоннор бааллар уһуллан хаалар дьоннор. Оннук араастаан тактикалар хайаппалаа дии. Оннук хуох буоларын курдук 12 дэгиттэр уолаттары кэллэрэлэр сүмэрдээн. Сүүмэрдээһин буолара үчүгэй баа буоллаа дии. Оннук. Онтон дьон көрөрүгэр да үчүгэй барыта бу хэтте көрүҥү барытын хатыыр уолаттар киирэллэр. Хатыыр уолаттар. Оннуттан Хадаан киирэн ыстама киини эмиэ маннык түһүлгэҕэ кэлэн көрө олорор эмиэ куһаҕан. Или хадаан хапсаҕайдаабат дуу. Бириистэри билиһиннэриэххэ, быйыл буллаҕына тэрийээччилэр бастаабыт киһиэхэ, бастаабыт киһиэхэ 1 200 000 сууммалаах Nissan Terrano диэн хабыс саҥа массыынаны туруордулар. Иккис миэстэ квадроцикл диэтилэр, үһүс миэстэ мотоцикл. Онон бириистэр сүрдээх үчүгэйдэр. Маннык буола илик бириистэр буолла. Оннук буолай. Холобура урут туох этэ дии? УАЗик, Жигули. УАЗик, Жигули билигин булана омук массыыналара. Омук массыыната хаҕаланна диэххэ да. Былырыын туох этэ дии? Hyundai быһылаах этэ. Онтон быйыл Nissan Terrano, джип, джип, кроссовер была дии? Кроссовер, кроссовер, Nissan Terrano. Миллионтан тахха хумалаах. Наһаа үчүгэй дии. Маннык улахан бириистэр бааллара күрэхтэһии тугун үрдэтэр була, таһымын үрдэтэр була. Дьэ, ону уолаттарбыт өссө өссө настройданаллар, өссө күүскэ бэлэмнэнэллэр. Онно онтон маннык күүстээх дьарыкка сылдьар киһи маннык бириистэниэхтээх буолла. Оннук буол, үлэ бөҕөтүн оҥороллор Үлэ бөҕөтүн оҥороллор. Хас эмэ сылы быһа. Оннук. Төһөлөөх элбэх көлөһүн тохторо буоллар. Оннулар даҕаны кэлэн били лотереяҕа үһүө курдук ылбаттар була. Ол онно. Эттирии баранан. Дьэ билигин үс төгүл үс, үстүтэ сыналлар. Манна Егор Филиппов олох чаҕылхай булла. Көрө суох ылар булла Манна республикаҕа даҕаны кини бастыыр булла. Тону рекорда хаттаҕа. Рекорда хатар. Хас да төгүллээх эркасмен, онон былаана манна көтөн туох да мөккүөрү бастыыра буолуо дии. Хаарбаҕа бастыыра буолуо. Хаарбаҕа бас. Биир оҕотох көрүҥ дии манна иһин биир биир киһини иһин биир бастатан эдьэттэн бастатан биһин. Манна туга туга эрэ туга туох мөккүөрдээх хас метринэн сынара баҕар хаҥа рекорд олохтон сөп. Дии. Онтутара ыйытык буолар, онтон кыайара оттон биллэр. Атын уолаттарбыт төһө биллибиттэрэ буоллар, ону көрүөххэ наада. Ону ону көрүөххэ наада. Николай Матаннанов, Артем Варданян, Борис Движков баар. Эмиэ уҥуоҕунан уһун уол дии. Уҥуоҕунан уһун. Борис Движков дьэ кырдьык эдэр уол, хүбэ биирдээх уол эрээри оттон кырдьык бу этэ-хаана дьэ хиппит, буспут оннотон эмиэ билигин элбэх киһи этэринэн ньучулар темная лошадка дииллэр. Кини кинини Борис Движкову. Тонна кимин бар? Владимир Федоров бар. Владимир Федоров эмиэ бар дии. Онно Владимир Федоров кырдьык халыҥ аабыт дии. Халыҥ аабыт көрүҥ көрүҥнэммит. Үчүгэй баай буолбут. Олох доп-доруобай буолбут. Урук кыра баай, кыдьык кыра кыра оҕус этэ дии. Мин кинини Өймөкөөҥҥө көрө сылдьыбытым. Ити ыччат ыһыаҕар уонна Мэҥэ Алдаҥҥа ити Томпоҕо буолбут ыччат ыһыаҕар эмиэ көрө сылдьыбытым. Онно иккис миэстэ буолбута. Онно кыдьык кыра оҕус этэ. Хэт уонча киилэлээх этэ. Онтон билигин хапсаҕай олох үчүгэй. Оны билигин 90 киилэ буолбут итини. 90 киилэ буолбут. Аҕата аҕатын көрсөрүттüm. Аҕата Федот Васильевич Федоров Маалыкайтан кэллим диир, оҕобор ыалдьа. Уолба хоҕотох уоллара. Хоҕотох оҕолоро эбит ээ. Оннуттан мин кинилэргэ хоно сылдьыбытым хаһан эрэ ээ. Онно булан кини кини туһунан кэпсээбитэ, ону этэр. Мин оҕобун олох олохпутун барытын оҕобутугар анаатыбыт диир. Туох оҕо үөрэҕэр туох туох туйгун эбит ээ. Наар наар биэс сынынан үөрэнэр эбит. Уонна спордунан олох чөл олоҕу тутуһарга үөрэппиттэр. Уонна оҕолоро наар спорт спорт диэн. Оны дьиэтин тэлгэһэтин иһигэр барыта ити минискэй маскалар тураллар этэ. Ону уол уоллара ити кыайбытын хаһан да атылаабат эбит. Ылла даҕаны иһин биир маннык аҕатыгар аҕалан бэлэхтиир эбит. Онно түөрт тухас эрэ мотоцикл турар этэ. Ити ыччат ыһыаҕар иккитэ ылбыт быһалаах, уонна өссө ити туохха Ньурбаҕа буолар ыһыахтарга ин ылбыт быһалаах. Оннуттан бэйэтэ эмиэ ынырык фанат эбит. Онон кинини көрүөхпүт билин Владимир Федоров. Бу күрэхтэһиигэ олус күүскэ дьарыктаммыт, хаһааҥҥытаарда күүс. Күндү көрөөччүлэр арый бэрээктээх куулукка манныктан Паахата үчүгэй баҕайы бары эйэ-дэмнээхтик ыллыйбакка үчүгэй баҕайы киирэммит олорон көрүөххэйин муоннаттан үрдээх хаттахара били Уолаттар ысынан көрөллөр. Петр Старостин хайдах ыстанара буолар. Петр Старостин эчэйии кэннэ ыарахан буолуохтаах дии. Хэрэнэн хэрэнэн сынар буолуохтаах. Тоҕо диэтэр ол аҕыйах хонуктаах өлөрдөҕө дии. Алта хонук анараа өлөрбүтэ. Уонна ити көрбүт дьоннор этэллэр дии, атаҕын өлөрөн баран турбатаҕа дии бэйэтэ атаан. Дьоннор кэлэн, быраастар кэлэн дьарбыттара дииллэр. Онон булана улахан эчийии буолан буллаҕа дии. Билигин үчүгэйдик травмаламмакка күрэхтэһиини барытын күрэхтэһэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. 11 буолан хааллахтарына эмиэ оҕус буолаа дии. Онон то киниэхэ эмиэ ситиһиини эрэ баҕарабын. Егор Филиппов бысынан көрөр. Разбектарын не булан эрэл. Сүрдээх элбэх киһи көрө кэлбит. Разбектара кылгас соҕустук хайдах. Э, онно арыйбыттар эбит. Арыйбыттар, ха. Дьэ, иккис, үһүс миэстэ иһин кытаанах киси буолар. Бары даҕаны олох тэҥ оҕустар дии бу Егор Филипповы аахпатахха. Петр Старостины билигин ылан көрдөххө, дьиҥинэн билигин нэһиилэ хаама сылдьар буолуохтаах этэ. Ити разбекка күн үчүгэй күүрэн кэлэн станна дии. Онно. Мин буллаҕына бэҕэһээ эрийэ сылдьыбытым, 11 чааска. Ону бұл туох диэбитэ Петр билигин да биллибэт диэбитэ. Бу отоһукка сылдьабын, онон ол кэнниттэн биллиэ диэбитэ. Онно кини эмиэ иккис күҥҥэ кэпсиэхтээх этэ, биһиэхэ быһа эфиргэ. Онтон киһибит аны бүгүн кыттабын диэн соһутта. Онон буоллаҕына дьэ кырдьык билигин толору күрэхтэһиини толору кытыннаҕына ол это саха эмчиттэрэ дьэ кырдьык олох күүстээх эмчиттэр буолла диэн түмүккэ кэлэбит биһи. Оннук буолар. Оннук. Хайдах да алта күн иһигэр ханнык да эм абыраабат буолар да. Туох буолар? Ханнык да эм, ханнык да быраас абыраабат. Егор Филиппов разминкатыгар туоһу барытын аһара түһэмист. Онно. Егор Филиппов урут тон бу атах оонньуутугар дьэ туох баар күрэхтэһиилэри барытын кыайан дьэ Россия таһымыгар кытта бэйэтин көрдөрөн кырдьык бу атах оонньуутугар улахан сулус буола сылдьыбыт. Онтон кэнники кэмҥэ ити туохха Моногобория көһөн дьэ аны Моногобория күннүһүдэр. Өссө төгүлдэбин бастакынан барыыга Үөһээ Бүлүү уола Алексей Иванов, онтон иккиһинэн Айсен Туев. Эмиэ Үөһээ Бүлүү уола барыга. Былырыын Егор Филиппов олох кыл мүччү бастаабыта дии. Илэлээх олус эрэллээхтик бастаабыт буоллаҕына, ол кэнниттэн элбэх киһи суруйар да этэ, элбэх киһи бу интернет ситимин нөҥүө кэпсэтэллэр этэ. Бу уолаттар таһымнара тэннэһэн эрэр диэн. Тэннэһэн эрэр, онон эһиил өссө кытаанах киһини көрөрбүт буолуо диэбиттэрэ. Аны быйыл хайдах буолар дии. Быйыл хайдах буолар? Былырыын Артем оҕугар сыһыан хотторо дии. Оҕугар. Онон холобура оҕугар эмиэ иник эмиэ туох оҕус дии. Холобура таппыта буоллар диэн диир эмиэ туох ол арый кыратык настройугар дуу бэлэмигэр дуу сыһалар баалар була дии. Онтону көнүрүнэн. Бүттэ. Бастыы көрүҥ хаҕаланна. Дэрэ. Алексей Иванов. Алексей Иванов бастыгынан ыстанар. Алексей Иванов күрэхтэһиини арыйар буолла диэххэ да. Алексей Иванов. Алексей Иванов туһунан этэр буоллахха, кини оскуолаҕа дьон физкультуранан дьарыктамматах эбит. Бэйэтэ доруобуйатынан хааччахтаах буолан кинини биирдэ даҕаны дьарыктамматах. Инде диэн кэпсииллэр дии. Ону онтон ону ону соһуйабын. Онтон булаҕына о кыстанна. Дэрэ кэтэһэбит. Тоҕус диэбит Сибаас Катыллар. Айсен Ботуев ааспыт нэдиэлэ тоҕус тохтор күрэхтэһиитигэр 31 метреттэн лаппа таххан ыстаммыта. Ол хата билигин даҕаны олох үчүгэйдик барар. Барада. Айсен Ботуев О, бэккэ барда. Тоҕулуллама. Ботуев Алексей Иванов 9 67. Ботуев ыстанна. Үөһээ Бүлүү, икки Үөһээ Бүлүү уолаттара ыстаннылар утуһубу. Одолоо үчүгэй. 31 метрэ 23 сантиметр. Саамай эдэр уол. Саамай эдэр уол. Уонаҕа сыра хаастаах. Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх. Алексей Иванов бастыгынан ыстаммыт уол Үөһээ Бүлүү Далыыра. Артем Варданян иһиннигитигэр ыстанан эрэр. Артем Варданян быйыл былырыҥҥы иккис миэстэлэр. Эмиэ тут биир диги буолла да? Ол диги түстэ баар. 30 метрэ 74 сантиметр. 30 метрэ 74 сантиметр. Артем Варданян. Көрдөрүүтэ манныгы холонуута. Дьэрэ Владимир Федоров. Дьэрэ Владимир Федоров. Дьэрэ. Оо, куобахпыт куобаҕар куобаҕар мырта паадыстанна дии. Ыйааһынын эбэн арый хайа ыраабыт буолан ысынара. Тоҕус, 12 деді. 12. Кэһин куһаҕан результат. 9, Бастакы холонуута. Дьэрэ Иннокентий Колесов. Иннокентий Колесов Кэбээйи. Бастакы холонуута дьэ. Билин көрүөхпүт. Кэбээйи улууһун Сиэгэн Күөл төрүттээх. Отборочтан кэме куһааны оҕустаммыт этэ дии результата. Балтара ый аэроджартынан бараммын кыттыбытым диирди Моногобория. Уонна путевка ылан дьэ киирсээди. Соһуччу. Быйыл хаҥа хаҕалаабы бу Моногоборияны. Эрэ көрүөххэ Дьэ да, Табы баҕар бастакытыгар аргыйдыгысынан баран иккискэ үһүскэ дьэ үчүгэй бараллара буолуохтар. Это баар. Аргыйдык кэлэн. 9 метр чөдөн 5 сантиметр. Бары чугас соҕустар да. Иннокентий Колесов. Бу тутуу тэрилтэтигэр үлэлиир эбит генеральный директор холбуйааччыта. Уонна улаханнык спордан дьарыктамматаҕым диэн билиннэ дьэ. Оҕо сылдьан тустубут эбит. Кэбээйигэ. Кэбээйилэрин дойдулара барыта хайа дойду. Онно Хайа халара. Дьэлинтэтиттэн төрүттээх төрөппүт ийэтэ Наталья Семенова, аҕата Николай Семенов 1991 сыллаахха атырдьах ыйын бастакы күнүгэр күн сирин көрдүк. Дьэ Айсен Семенов. Айсен Семенов. Ох, се! О, Айсен Семенов. Дьэ Өлөөнтөн сылдьар. Өлөөн Дьэлиндэ Модуҥҥа үлэлиир билигин мас тардыһыы мас тардыһыыны сайыннарар отделга үлэлиир Модуҥҥа. Отут бииртэн таһаарда балах да. Билигин үс төгүл көрүҥэр 31 метрэ 2 сантиметр түстэ. Онон Айсен Семенов билигин туругунан алта киһи иккис миэстэҕэ иһэр. 31 иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэрэ билигин Егор Филиппов. Егор Филиппов дьэрэ хаста хас метрден түһэрин дьэ билиэхпит билин. Ыстанна дьэрэ Егор Филиппов. Республика хаста төгүллэҕэр рекордсмена. О, барар да барар. Оннаттан Егор Филиппов. 36 курдук түстэ буоллахта. Хас? Ити микрофоннары хаадьыгынаан хаҥарар дии. Үчүгүйдүк иһиллибэт. Били манна уолаттар лидердэр наһаа хаалбаккалар Филипповка чугас сылдьаарылар ону аһан ыыртахтара били. Иккис буолар гына. Ол барда да барда. О. Егор Филиппов раздевалка диги барда. Ынньанар сиргэ. Биир попытканы оҥорон баар. Матаннаана боло үчүгэй заявка оҥордо. Билигин бу тутумугар игин дьэ Егор Филипповка дьэ улахан бой биэрэр. Павел Друзьянов. Павел Друзьянов Чурапчыттан сылдьар кини Чурапчы сыланыгар төрөөбүтэ, 24 саастаах, 80 киилэлээх. Аҕыс ый эрэ дьарыктаммыт, дьэ многоборьенан. Дьарыктаа. Оу. Түөттэ кылыйабыз. Туох диир? Урут туох да спордунан дьарыктамматаҕым диир. Тимирдиир этим диир. Уонна билигин Уйбаан Таһын отборочнайгын ааспыт буоллаата. Хапсаҕайан үчүгэй буолла. Оннук. Уонна кини инженер үөрэҕин бүтэрбит. Билигин үлэлээппин диир. Антон Тойтонов ыстан эрэр. Нам Боотура Хүрбалта астаах. Дэрэ көрүөхтэрэ. Антон Тойтон. Оу! Попытка была. Антон отборочный гадин эмиэ улахан матараан балбыт диэбиттэр ити. Оннук диэбиттэр аха. Де атаҕын бутуйан бистэ, онон онон попытка диэтилэр. Дьэрэ билигин Амма Амма О, эмиэ сыһыасынан бистэ. Петр Старост. Петр Старостин. Бүдүрүйэн хаалла. Травмата мэһэйдиир буолар. Петр Старостин эпипи курдук эчэйии кэнниттэн сылдьар, улахан эчэйии кэнниттэн. Онон ол да мэһэйдээбитэ булуо. Атаҕын харыстыыртаа. Хадьар хэрэнэр курдук ол иһин. Рис ыастанна буола. Дес Движков. Дьэрэ Движков. Оо, дьэ, станна, толору станна. Борис Движков, үбэ биир хастаах Амма Боотура. Куобаҕа эмиэ кыра оҕус эбит, да? Быйылгы бу Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа буолар. 30 метрэ 57 сантиметр. Борис Движков Яра иккис холонуулара Алексей Иванов ыстанар Үөһээ Бүлүү. Дьэ Алексей Иванов эппит курдук оскуолаҕа сылдьан физкультуранан дьарыктамматах. Ол эрэн үөрэҕин бүтэрэн баран күүскэ Оо, попытка булан хаалла. Заступ. Заступтаата да? А, заступ. Заступтаата, онон ааҕыллыбат. Ботуйа быстанар билигин. Айсен Ботуй өссө биир үөһэ Бүлүү Боотура. Дьэ, барда! Дьэ, дьэ, баран эрэ. Дьэ. Оо! Эптэ б, Оо, эптэ. бэккэ ыстанна куобаҕын эмиэ. Дьэрэ. Мааҕын түрбэ тоҕус чотун бес этэ билигин. Дьэ, ох. Матым. 31 метрэ 0,5 сантиметр. 31 метрэ 0,5. Ээ, сөп, син көрбүт. Бу 31 этэ дии. 31 бөбүс этэ мааҕын. Ошону арый кыраны ыстаммыт эбит мааҕата. Үчүгэй бааты бар курдук этэ дии. Үчүгэй бааты бар курдук. Артем 31 05. Пахай, ну, олох. Дьэрэ, Артем Варданян ыстанна. Нам Боотура. Бууругар быһан кэбиһэр диэлэх. Артем Варданян. Баарын 30 метрэ 42 сантиметр. Артем Варданян иккис холонуута 30 метрэ 42 сантиметр. Дьэ, Владимир Федоров ыстанар. Владимир Федоров Ньурба ыччата Бүрбалтаастаах. Быйылгы Анатолий Баишев турнирын кыайыылааҕа. Дьэ барда. Оу! Дьэрэ. Владимир Федоров көрөн эрэ бу хайдах курдук кини кэтирээбитин, халыҥаабытын. 90 киилэ буолбут. Урукку өттүтүгэр 70 киилэлээх буоллаҕына билигин дьэ 75 Аҕа уонча киилэлээх буолар билигин 90 киилэ. 29 74. Айсен Семенов Дьэ, үстүүтэ ыстыналлар уонна оттон бастыҥ көрдөрүүлэрэ учуоттаныаҕа. Онон холобура бэйэтигэр эрэллээх киһи биирдэ ыстынан баран бүтэн хаалан сөп. Дэрэ, Айсен Семенов Өлөөн уола ыстанар. Оу, дэрэ, бэккэ бар. Билин көрүөхпүт төһөн ыстаммытын. Айсен Семенов пүр балтаастаах модун төрүт оонньуулар кииннэрин үлэһитэ буолар. 30 метрэ 90 сантиметр. Бастакы холонуутугар 31 метрэ 2 сантиметр ыстаммыта, онтон билигин арыый кыраны ыстанна. Егор Филиппов көтүтэбин диэтэ. Матаннаана эмиэ көтүтэбин диэтэ. Дьэ, Павел Друзьянов, Чурапчы уола. Ыстанна. Павел Друзьянов. Дьэ, билигин аны Антон Тойтонов. Антон Тойтонов дьэ Бастыгыта попытка. Бастыгытын попыткалаабыта. Билигин хайдах буолар дьэ. Үчүгдүк настройканан ысынынна да. Антон Тойтонов Эҥсиэли Боотура күрэх кыайыылааҕа. Дьэ барда. Икки, үс. Дьэ, ыстанна. Көрөбүт. Сүүрбэ метрэ 10 сантиметр. 15 сантиметр. 29 метрэ 15 сантиметр. Дьэрэ Петр Старостиҥҥа сүрүн болҕомто. Дьэрэ Петр Старостин Петр Старостин ыстанар. Дьэрэ Дыгын Онньуутун кыайыылааҕа. Атаҕа барда. Дьэрэ атаҕа мэһэйдиир курдук дии. Атаҕа мэһэйдиир курдук. Атаҕын тутунна ыстынан баран. Онно эмиэ попыткалаата. Попытка. Ыадьар даҕаны ыстанар эбит Дьэрэ билигин мин аабар быраастар кэлэн көрөллөрө буолуо, оннуттан балаһыанньата ыраата буолаах дии. Тоҕо атаҕа билин да ыалдьар буолар, улаханнык ыалдьар буолар. Кэтэһэбит, сотору кэминэн быһаарыахтара билин. Дьэрэ Борис Движков ысынан эрэр. Дьэрэ Борис Движков батта. Барда Оу, Дьэрэ Борис Движков Амма уола, хүбэ биир аһастаах Амма уола. Бэккастанна билин көрүөхпүт. Дьэрэ билин көрүөхпүт, хастастаммытын Борис Движков. 30 метр 35 сантиметр. Борис Движков Амматтан 30 метрэ 35 сантиметр. Борис Движков, Амма. Дьэрэ үһүс үһүс холонуулара Алексей Иванов ысынан эрэр. Үөһэ Бүлүү. Дьэрэ Үөһэ Бүлүү уола кини спецназ ГРУ спецназ ГРУ службалыы сылдьыбыта. Билигин кини Саханефтегаз быт тэрилтэҕэ маастарынан үлэлиир. Уолаттар бары кэлэ-кэлэ биир сиргэ түһэллэр дии. Хүрбэ тоҕус метрэ хэттон тоҕус сантиметр ыстанна уонна бэйэтин көрдөрүүтүн тупсарда. Алгы Айсен Батуевыснар Үөһээ Бүлүү Үөһэ Бүлүү Нам бөһүөлэгиттэн төрүттээх Аамай эдэр Аамай эдэр Оо, дэктэн. Оо, бэккэ станна ээ. Бэккэ 18 эрэ хаастаах уол. 18 эрэ хаастаах уол Айсен Батуев ыстанна. 31 метрэ 52 сантиметр. 29 сантиметр этте да. Бэккастанна. Эдэр уол диэтэххэ эбэн иһэрэр эбит. Дьэрэ Артем Варданяҥҥа сүрүн болҕомто Варданян де Отут бииргэ диэтэ дуохту көрүөхпүт билин. Окче. Дьэрэ, билин көрүөхпүт. Артем Варданян былырыҥҥы Дыгын оонньууларын иккис миэстэлээҕэ. Артем Варданян үһүс холонуута. Аҕоһон тупсарда. 30 метрэ аҕоһон 3 сантиметр. 30 метрэ аҕоһон 3. Дьэрэ Владимир Федоров. Ньурба. Ньурба улууһа Владимир Федоров ыстанар. Быйылгы Анатолий Баишев күрэҕин кыайыылааҕа. Владимир Федоров 31-тэн диэнэн таххана түһүөн наада эбит. Лидердэр кэккэлэригэр араазы киирэр гына да. Оннук. Дьэрэ. Тиийбэтэ. Владимир Федоров. Икки лидер атаҕын ньутугар Егор Филипповка туох биэрдилэр да. 30 метрэ 20 сантиметр. Үһүс холонуута. Тупсарда. Тупсарда 30 метр 20 сантиметр. Бу бу хүрбэ тоҕус сына билигин отуту аһарда. Дьэ билигин Айсен Семенов өлөн Иннокентий Колесов сынар билигин. Сэһэттим Иннокентий Колесов Кэбээйи Сиэгэн Күөл. Дьэрэ Иннокентий Колесов. Дьэрэ 31-и аһардыбыта маан. Иккис холонуутугар билигин көрүөхпүт. Хаһыстаммытын Иннокентий Колесов. Балтаастаах уол Иннокентий Колесов. 1 сантиметр буолар. Онон Иннокентий Колесов бастыҥ көрдөрүүтэ 109 метрэ, 12 сантиметр буолар. Дэрэ 49 метрэ 12 сантиметры ыстанна. 29 метр 82 сантиметр. Дьэрэ Айсен Семенов ыстанар. Өлөөн улууһун спортсмена bir балтаастаах. Манчаары спортивный киинигэр ойуулуур. Хайа! Олох үчүгэй ыстанна. Тупсарда баҕалаах. Көрдөрүүтүн. Лаппа тупсарда. Дьэрэ Айсен Семенов оҕолорго 31 метр 30 сантиметр. Айсен Семенов Кыргызстанна 31 31 метр 30 сантиметр. Дьэрэ Павел Друзьянов ыстанар. Павел Друзьянов Чурапчы. Хаҥарды бу университети бүтэрдэ быйыл. Онутан Армиялыыбын диир. Сылдьар билигин инженергэ инженер үөрэҕин бүтэрдэ. Улахан ситиитэ суох эрээри оттон Көрөгү курдук кэскиллээх спортсмен буолар. 30 метр 80 сантиметр. Да. 30 метр 80 сантиметр. Дьэрэ Антон Тойтонов Нам улууһа Дьэрэ бүтэһик холонуута 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ көрүөхпүт эрэ. Бөтөҕү аһарар дуу суохту. Антон Тойтонов Күр балта астаах Нам Боотура Оҕом бес киллэх. Бүлбэ 9 метрэ 36 сантиметр. Аҕайах сантиметр тупсарда. Дьэрэ Петр Старостин хим бир сана хадьар. Биир эрэ попытката хаалла. Дьэрэ бүтэһик холонуута биир да сыналик. Шөдүк. Биир, икки, Биир. Бэккэ барда да. Бэккэ барда. Дьэрэ. Дьэрэ, көрүөххэ Петр Старостин дьэ бүгүн оонньуутун кыайыылааҕа. Былырыҥҥы үһүс миэстэни көрдөрдө быһыылаах. Дьэрэ 31 метра 36 сантиметр. Борис Стрижков Амма Амма улууһуттан сылдьар сүбэ биир саастаах эдэркээн уол дьэрэ ыстанна. Биир, икки, Отут метрэ 15 сантиметр. Борис Движков Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгитин төрүттээх. Дьэрэ. Петр Старостин дьэ ол үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Иччалаҕан тыраама кэнтина. Дьэрэ Егор Филиппов эрэллээхтик бастаата. Дьэрэ билигин тутум тутум эргиирин көрөбүт. Тутум эргииригэр тутум эргииригэр билигин бары үчүгэй бэлэмнэр урукку курдук холобура. Биирдэ иккитэ оҥорор дьоннор буохтар. Билигин барыта дьэ кыайыы иһин киирсэр дьоннор дьэ барыта. Бар имигэс уолаттар. Төрдөн бэстэн үөһээ да. Оннук аха. Билигин холобура дьэ ким кыайарын холобура этэргэ уустук. Ким үсүгэр киирэрин Блин, награждение болар, да? Атаҕын ютум награждение. Бастакы көрүҥ түмүгүн этэбит. Бастакы миэстэни Егор Филиппов ылла, иккис миэстэ Николай Матаннанов уонна үһүс миэстэни Борис Движков ыллылар. Онон дьэ бастакы көрүҥ түмүгэнник бу Егор Филиппов уонна Николай Матаннанов биирдиитэ эрэ ыстаммыттар уонна туохтарын түмүктээтилэр. Биирдэ эрэ ыстананнар кинилэр бастакы иккис миэстэни үллэстэмэстилэр. Онтон Борис Движков эмиэ бу бүтэһик холонуутугар дьэ үһүс миэстэ таҕыста. Бэккэ бэккэ астанна. Дьэ хас көрүҥ аайы бу тэрийээччилэр быһаарбыттарынан хас биирдии көрүҥ аайы манна бу кыайыылаахтар, көрүҥ кыайыылаахтара. Ол ата билигин Егор Филиппов тардыахтаах мантан купоннар бааллар. Купоннар манна биэстии мээххэ атлана сылдьаллар. Ол программкалары атылыыллар биэс мээххэ, ол онно купоннар бааллар. Ол купоннарынан бириистэр оонньоноллор. Биэс автомат саа, сайыҥҥы бу сынньанар сир веранда уонна сүрүн бириис хассын оонньонор Nissan Almera массыына оонньонор хассын. Ол ата биэс мээххэ манна кэлэҥҥит ити купоннары атылаһыаххытын сөп манна көрөөччүлэр үс хатыҥҥа. Онон хас көрүҥ аайы, ол ата сэттэ бириис, улахан бириис оонньонор. Дьэ, Егор Филипповтардар билигин билигин наҕараадалааһын кэнниттэн бирииһи тардыаҕа. Ким автомат саа хаһаайына буоларын быһаарыаҕа. Дьэ, көрөргүт курдук, Егор Филиппов бастакы миэстэ буолла, иккис миэстэ Николай Матаннанов, Таатта, үһүс Айсен Батуев, Төрдүс Петр Старостин, бэһис Айсен Семенов, алтыс Артем Варданян, сэттис Павел Друзьянов, ахсыс Борис Движков, тохсус Антон Тойтонов, онус Алексей Иванов, 11 Владимир Федоров уонна 12 Иннокентий Колесов. Матвеев иккис буолбут эбит. Үһүс буолбут эбит. Сдвижкоп диэбиттэр. Манна арый кыра буккур таххабыт дииллэр манна көрөөччүлэр. Үһүс миэстэ ким буолбутун туоһулаан дииллэр. Үһүс миэстэ ким буолбутун Бары Движков диэбиттэр эбит. Дьэрэ Батуев ту Движков ту. Хайата бас үһүс буолбутун билин баһарыахтара. Сдвижков ту Батуев ту. Бастаан биллэрбиттэригэр арый атын курдук этилэ. Движков диэбиттэр, онтон Батуев диэн баһарбыттар. Билин быһаарахтара. Россия Батуев 31 метр иккилитигэр кини үһүс миэстэ буолбут. Оттон ким көрдөрүүтэ Борис Душков көрдөрүүтэ 30 метр бэһин кэсэбит. 31 буолбатах. Онон Арсен Батуев үһүс миэстэ буолла. Арсен Батуев. Арсен Батуев. Арсен Батуев Үһүс миэстэ буолла. Эҕэрдэлээн биһиэхэйин Айсен Батуев. Хаамай эдэр кыттааччы. 18 саастаах эдэркээн уол Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Үөһэ Бүлүү Нама Айсен Батуев. Үһүс миэстэ буолла. Иккис миэстэ Таатта Ытык Күөлүттэн сылдьар Николай Матаннанов. Бастакы миэстэ эрэллээхтик Егор Филиппов. Хаҥалас Сиинэтэ. Кыайыылаахтар инник Мүһэ ылаллар уонна инник үчүгэй кубок кубогынан наҕарааданаллар. Дьэ билигин саа хаһаайынын быһаарыаҕа Егор Филиппов дьэрэ Сорох, сорох билеттер быраҕыллан иттэлиэтилэр, онон өссө биирдэ баарынар да. Дэрэ, өссө биирдэ тардыаҕа. Бу хас көрүҥ аайы маннык бириистэр оонньоноллор бу көрөөччүлэргэ. Купоннары бу хаама сылдьар кыргыттар атылыыллар. Онон биэс мээххэ ылаҥҥыт маннык бириис сүүйүөххүтүн сөп. Биэс автомат саанньонор уонна улахан сүрүн бириис массыына. Егор Филиппов. Билигин тутум эргиирэ саҕаланыаҕа. Дьэ уолаттар Кэлин тутум эргииргэ Миһан абар эдэр уолаттар да. Таба ахпатылар. Петр Старост Петр Старостин бүтэһик эти ыстаныытын аахпатахтар эбит, эти саастып буолбут эбит. Саастып буолбут эбит, онон былаана Петр Старостин бүтэһик миэстэ буолла манна. 12, 12 миэстэ. Саастып онон дьэ хомойуох иһин Петр Старостин эти үчүгэй баатык ыстаммыта ааҕыллыбат. Ааҕыллыбат. Көрөргө курдук Петр Старостин 12 миэстэ. Кыһыылаах эбит ээ. Кыһыылаах, бэркэ ыстаммыта дьигинэн. Олох үчүгэйдик ыстаммыта. Олох үчүгэйдик ыстаммыта эрээри ити линияны үктэммистэ. Линияны үктэммистэ, онон дэ Петр Старостин 12 мест. Дьэ манна автомат саах хаһаайына билиннэ. Дьэ, автомат сааны үөһэ бүлүүттэн сылдьар уол сүүйдэ. Оннотон Егор Филиппов кыайа диэн бэйэтэ эмиэ санаатын эттэ. Дьэ, билигин сотору кэминэн тутум эргиир саҕаланыаҕа. Уолаттар холоно сылдьаллар. Дьэ, быһа эфирбитин спонсордарын өссө төгүл хатылыаххайын. Бу быһа эфирбитин региональнай спонсордынан буолаллар Донна Ыс маҕаһыын, Сэттэ тутуу компанията, Туймаада нефть акционернай общество, Дьокуускай аэропорда, Утум Плюс компания, ДСК акционернай общество уонна Family Clinic медицина киинэ. Дьэ билигин уолаттар тахсыахтара. Ол курдугуттан 12 эр бэрдэ бу илин-кэлин түсүһэн бастыҥ аатын былдьаһа сылдьаллар. Бүгүн бүгүн биһиги үс көрүҥү сырдатыахпыт. Ол курдук билигин тутум эргиирэ буолуоҕа. Ол кэнниттэн мас тардыһыыта. Мас тардыһыыта ол кэнниттэн биһиги онон бүтүөхпүт. Онтон хассын 12 чаастан, хассын 12 чаастан 6 чааска дылы биһиги түөрт көрүҥү кэпсиэхпит. Ол курдук ох саанан ытыы, сүүрүү, хапсаҕай уонна бүтэһик көрүҥ таас көтөҕүүтэ баар буолуоҕа. Таас көтөҕүүтэ. Онон бастакы көрүҥ түмүгүнэн Егор Филиппов бастаан иһэр. Бастаан иһэр былырыыҥҥы уонна иллэрээ сыллааҥҥы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа эрэллээхтик оттон бастаан иһэр. Бастаан иһэр. Билигин дьэ тутум эргиирэ эмиэ элбэҕи быһаарара буолуо бу очко үллэстиитигэр. Манна оттон республика рекордсменнара бааллар. Бу тутум эргииригэр Дьэ, сотору кэминэн Айсен Семенов уонна Никитий Кольцев Уолаттар разминка бөҕө тутулар бииргэ. Дьэрэ, Айсен Семенов уонна Иннокентий Колесов тахсан тахсыахтара бастакынан. Айсен Батуев тутум эргииргэ республика рекордсмена буолар. Кини 64-тэ эргийэн турар. 64-тэ. Айсен Батуев 18 саастаах. 18 саастаах эдэр саамай бу күрэхтэһии эдэр кыттааччыта Айсен Батуев республика рекордсмена буолар. Бу тутум эргииргэ. Айсен Батуев билигин манна бастыыр түгэнигэр балаһыанньата олох тупсар икки көрүҥ түмүгүнэн. Онно Оттон дьон мас тардыһыытыгар хайдах эбитэ буоллар Егор Филиппов ыарахан оҕусугар киирэр Бу атах оонньуутун кэнниттэн кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй, ким эбиллибитий эн санааҕар, Николай? Бу холобура Егор Филиппов бастыыра биллэр этэ дии, отон Кини бастыыра биллэр буолар. Биллэр этэ. Онтон атын уолаттары хайдах Матаннаана болоо үчүгүйдүк эппитти. Матаннаана эбиллибит диэтин да? Артем Марданян мөлтөхтүк ыстанна. Уонна батта хаҥа уолаттар, хаҥа киирбит уолаттар бары 31-тэн тахханын түстүлэр. Онно. Манна дьэ Айсен Семенов эмиэ үчүгүйдүк ыстанна дии холобур дии. 31 аҥаары түстэ. 31 отуту түстэ. Чэ бары 31-тэн тахханы түстүлэр. Онно бары тэҥ тэҥ туохха сылдьаллар дии. Тэм таһаҥ таһымҥа сылдьаллар. Оннуттан Петр Старостинга кыһыылаах буолла дьэ. Уонна Петр Старостин кыһыылаах дии. Петр Старостин олох туох баар күүһү мунньунан ханаатын түмэн үчүгэй баатык ыстанна дигинэн. Инне үс тү төрдүс тү буолуохтаах этэ кырата. Оннук аа. Уонна бу тутумугар олох үчүгэй киирбитэ буоллар да. Ити наадалаах оскуолалары бүтэрдэ дии. Олох олох наадалаах оскуолалары бүтэрдэ. Онон те бүтэһик миэстэ буолан хаалла. Бастакы уонна иккис ыстаныыларын попытка этэ, атаан ыстамматаҕа дии. Атаҕа мэһэйдээн, онтон бүтэһигэр бүтэһик холонуутугар туох баар санаатын түмэн дьэ ыстанна уонна чууччат эти линияны үктээмистэ. Онон дьэ заступ диэн аахпатылар. Ити Алексей Иванов туһунан маҕан кэпсээбиппит Үөһээ Бүлүү Далырыттан төрүттээх Хүрбэ аҕыс саастаах, онно физкультуранан дьарыктамматах диэбиппит. Ол онтон кини бэйэтэ студенныы сылдьан дьарыктанан, бэйэтэ эбиллэн, бу спецназ ГРУ сулууспалаан кэлбитэ, өр сылларга онно сулууспалаабыта. Уонна оттон билигин биир биир бастыҥ бу многоборец быһыытынан биллэ сылдьар. Онон билигин кини дакаастыыр дьэ. Төһө даҕаны оҕо дьон физкультуранан дьарыктамматах буоллар, күүстээх санаалаах буоллаха киһи тугу барытын ситиһэн эбэбит. Уонна парашютынан ыстаныыга кини туйгун значоктаах эбит, ээ. 13 ыстаммыт эбит парашютынан. Ити спецназ ГРУ-га сылдьан. Айсен, Айсен Иванов, ити Үөһээ Бүлүү уола. Дьэ билигин иһигиннигитигэр Айсен Иванов, Айсен Семенов Өлөөн уонна Иннокентий Колесов Кэбээйи. Тутум эргийиэхтэрэ. Дьэрэ, удьуолар бэлэмнэр. Дьэ, судьялар бэлэмнэр. Дьэрэ, 2 мүнүүтэ иһигэр. Дьэ, эргийэллэр уолаттар. Хайа да, бу Айсен Семенов Айсен Семенов олох үчүгэй. Олох үчүгэй баран баран эрэр дии. Бэккэ эргийэр, олох тохтообот, биир да күндэ тохтообот. Олох күндэ аайы эргийэһэдэр. Иннокентий Колесов ылан көрдөх арый арый бытаан. Манна дьэ Дьэ дыхалка быһаарар. Уонна дьэ манна дьэ киһи атаҕа, илиитэ, сиһэ барыта күүрэр. Основном атаҕын уонна бу саннын илиин күүрэр. Инньэ гынан аһара түргэнник баран эмиэ туохха тиийимиэххин сөп, 2 мүнүүтэ толорор гиэмиэххин сөп. Айсен Семенов арый бытааран эрэр дии. Бытаарда. Түргэн баты хаҕалаан баран. Бытаарда. Бытаарда. Олорон син биир Колесовын биир кэм бара турар. Биир биир темпэнэн баран эрэр. Иннокентий Колесов. Бытаардылар. Иккиэн бытаардылар. Дьэ. 2 мүнүүтэ уһун ээ. Дьэ, 2 мүнүүтэ уһун. Наһаа кылгаһа уох. Киһи биир темпэнэн хайдах да бар ыарахан буолар биир темпэнэн. Дьэрэ, Дьэ бэркэ бытаардылар. Ол да буоллар үчүгэй бааты эргийэн. Дьэ, иккиэн бытаардылар. Иккиэн чөтөн күндэ хаалла. Чөтөн күндэ хаалла уолаттар эргийэллэр. Алло. 34 секүндэ. Дьэ, бу Айсен Семенов Айсен атаҕа күүрэн хаалла. Тохтоон хаалла. Дьэ, эргийдэ. Ол лапа бытаарда. Иккиэн да бытаардылар. Дьэ, хүрбэһэ күндэ хаалла. Хүрбэһэ күндэ хаалла дьэ. Табылуогун турарбыттара үчүгэй баабатта. Үчүгэй баайак, барда көстө турар дьэ. Айсен Семенов өлөн, Иннокентий Колесов Кэбээйи. Иккиэн хүрбалтылыы хаастаахтар. Эттэһэ күндэ хаалла дьэ. Дьэ, этте күндэ хаалла олох. Эргийэххэ наада. Айсен Семенов Оо, эргийбитин аҕаллыбат. Дьэ, интэриэһинэй. Айсен Семенов бэккэ хаҕалаата. Дьэ, бастакы ити түргэнник хаҕалаабыта көмөлөспүт буолуон сөп. Айсен Семенов көрдөрүтэ 407. Айсен Семенов 407 диэти. 407 Иннокентий Колесов 501. Айсен Семенов Сразу үчүгэй заявканы. 407 Иннокентий Колесов 501 эргийдэ. 2 мүнүүтэ иһигэр. Дьэ, бэккэ. Бэккэ хаҕалааһын буолла дьэ. Дьигинэ биэһин икки тааҕын оҥоруо эбит. Табылуутун көрбөккө примерно эргиэн таххамма үргүччү баран хаалыктаата. Дьэрэ. Дьэрэ Матаннанов. Матаннанов төһөтөр эргийэрин көрөбүт. Бу көрүҥ дьэ туох булла киниэхэ. Манна үчүгэйдэттэҕинэ дьэ тутумун эргиирэ үчүгэй этэ былырыын даҕаны куһаҕан Быйыл өссө эппит буоллаҕына. Оны көрдөххө былырыыҥҥытыттан арый хаппыт курдук дии. Матаннаанабы көрдөххө. Дьэ бардылар. Дьэ бардылар уолаттар. Борис Движкову көрөбүт уонна уонна Николай Матаннановы. Борис Движков быйылгы бу саҕааччы оонньууларын кыайыылааҕа Аммаҕа ыытыллыбыт күрэх кыайыылааҕын автомат саанан наҕараадаламмыта хүбэ биир аастаах. Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгиттэн төрүттээх мас тардыһыытыгар республика улахан дьоҥҥо үһүс миэстэлээҕэ хэттон киллээхтэргэ бу кини Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай халаатын бүтэрдэ быйыл онно армиялаары сылдьар быйыл армиялаары сылдьар Борис Движков Темпалара түргэн баҕайы киэннэрин киэнэ. Николай Матаннанов Тэбис тэҥҥэ баран эрэллэр. Биир мүнүүтэ баҕас олох. Николай Матаннанов Таатта ытык күөлүттэн төрүттээх Үрба аҕыс саастаах. Мишко барар да барар, Матаннанов арый бытаарда. Движков олох олох үчүгэй баран эрэ. Движков олох үчүгэй баран. Барар да барар. Матаннанов да куһаҕана Движков чөдөн түөт буолла. Движков чөдөн түөт, чөдөн бес. Чөдөн алта. Чөдөн сэттэ. Чөдөн аҕыс. Бүтэн араба. Чөдөн тоҕус буолла. Биохон Движков кини. Биохон биир. Хайа да. Биохон икки. Өссө да бириэмэ баара. Биохон үс. Оҥотто. Борис Движков биохон түөрт. Биохон бес. Биохон алта. Биохон сэттэ. Хайа да. Биохон аҕыс. Алта. Биохон тоҕус. Олох үчүгэй. Алтон. Алтон биир. Алтоник ахпаттар. 6-11. Наһаа да үчүгэй. Николай Матананов ами халсыбата. Бион алтата. Олох үчүгэй киһи. Бион алтата. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу үчүгэй заявка буолар буолла. Матананов Борис Дюшков, 6-11! 6-11. Батуев киирдэ. Дэрэ Движков Движков лидер буолла. Движков лидер буолла, он 6-11-дэ эргийдэ. 6-11-дэ Матаннанов 5-6-та. Бу Таах маннык олорон көрдөххө чэпчэки баа көрүҥ курдук. Ол гынан баран эргийдэххэ да ыарахан. Бу көрүҥҥэ техника баарар дуу, ааҕар туох дуу, эбэтэр бу имигэс буолуу, ханна хаачыстыба баар, эбэтэр уһун тыын дуу? Ото манна барыта наада. Барыта наада дии. Барыта наада. Имигэс буолуоххун наада. Уонна оттон дьарыгын олох үчүгэй буолуон наада. Олох үчүгэй буолуон наада. Хорох маннык туох баа дьоннор бааллар дии. Олох имигэһэ суох дьоннор бааллар гынан баран техникатын хатыылар дии. Үчүгэй баат оҥорон, алахтарын үчүгэй баат ууран эргийэн хаалаллар дьоннор бааллар. Дэрэ болоттор эмиэ бардылар. Дэрэ хаҕаланна. Владимир Федоров уонна Павел Друзьянов. Павел Друзьянов Чурапчы, Владимир Федоров Нюрба. Иккен тэбис тэҥҥэ баран эрэллэр. Тэбис тэҥҥэ баран эрэллэр. Уон, уон утон оҥордулар. Аны сүүрбэ күндэ уоннар киирдилэр. Түргэн баа темпа буолуо да. Дьэрэ. Дьэ, олох бары үчүгэй бары үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэр дьэ уолаттар ким даҕаны уолабара хойутаабат тэбис тэҥҥэ баран эрэллэр бэйэлэрин кытта. Ыстаныыны да көрдөххө бары бары биисигэ кэлэн түһэллэр. Онно. Онон дьэ бүтэһик көрүҥ ылы киси буолара булу. Дьэ, онну курдук балаһыанньа булаарынна. Матуев сүүрбэһэттэ. Сүүрбэһэттэ, дьэрэ. Сдвижкова хитэрэ ыарахан эбит. Дьэрэ Павел Друзьянов. Павел Друзьянов оттут буолла. Бу бастакы мүнүүтэлэрин наһаа түргэнник барааллар баалах. 32. 33. О, алтон бирге тиер ыарахан дии. Блин, уже онно тиер шанс суох буолуо. Дьэ, оттон биһи Биэһэҥҥэ тиийиэхтэрин. Айсен Батуевы кэтэһэбит. Кини алтон түөттэр гиэн турар. Онон хатылаатаҕына хитиэн сөп. Эрэ Павел Друзьянов, Владимир Федоров. Эргиһэ дьалар Чудо икки буолла Павел Друзьянов, Владимир Федоров 39. Павел Друзьянов чудон 4, чудон 5, чудон 6, чудон 7, чудон 8, чудон 9, Биохон. Биһэн биир буолла. Биохон биир. Төрдөн төт. Владимир Федоров төрдөн төт. Владимир Федоров төрдөн төрдөнүс. 90 төрдөнүстен уруу tuttu. Федоров төрдөнүс. Друзьянов кene биохон биир. Павел Друзьянов биохон биир. Бастакы иккис нүөмэрдэрэ ол курдук Егор Филиппов, кинилэр Канадиева Артем Варданян. Дьэрэ да былырыыҥҥы бастакы уонна иккис миэстэни үллэстибит боотурдар таҕыстылар. Ол курдук Егор Филиппов уонна Артем Варданян. Бу күрэхтэһии фавориттара. Онон дьэ интэриэһинэй буолуохта. Дьэрэ. Сибиэнник исти. Егор да билигин настройката олох атын буолуохтаах. Оннук. Онно иккиэн тахсыбыттара эмиэ бу күрэхтэһии дьэ тугун тыҥааһынын күүһүрдэр буоллаа дьэ. Икки фавориттар. Эрдэр киирбит уолаттар элбэхтэр киирдэхтэр. Онон билигин да кини эккэрэтэ сыаллаах киирдэ. Эккэрэтэлэр иккиэн. Бу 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 көрүҥ онтон очко үлэстиитигэр эмиэ улахан оруоллаах, суолталаах буолар. Тоҕо диэтэр эдэр уолаттар олус элбэхтэр киирдилэр дии. Онон булана бу балар фавориттар опыт хаамыты опыттаах мадьыналар хаалсымахтарын наада билигин. Билигин Егор кимтэн Матананаптан хаалбатах киһи диэн. Онно. Онно счетунан эргиэхтээх. Матананабын биһэн алтата эргийдэ. Биһэн алтата эргийдэ. Сдвижков алтон биирдэ эргийдэ. Владимир Федоров чөдөн Дьабардылар. Дьабардылар. Дьэрэ икки фавориттар хаҕалаатылар. О, тэбис тэҥэ баран эрэллэр. Дьэрэ Варданян инники таҕыста. Уонна оҥордо. 11. 12, 13, 14 буолла Варданян, 15, Филиппов 14. Үс эргииринэн уруттаан иһэр Варданян, Филипповтан, Варданян хүрбэтэ, хүрбэ биир. Биир мүнүүтэ эргийбиттэрин кэннэ көрүөхпүт. Темпаларын пока манна киһи тугу да баһарбат. Биир мүнүүтэ эргийэллэр. Бары да эргийэллэр. Улахан темпанан. Онтон дьэ биир мүнүүтэ ааспытын кэннэ 10 секунда хаалла. Билигин сылайар бириэмэлэрэ дьэ билигин кэлэр. Дэрэ, мүнүүтэ буолла. Мүнүүтэ буолла. 34 эргийдэн, биир мүнүүтэ иһигэр. Артем Варданян, Егор Филиппов үрбаҕыста. Егор бытаарда. Дэрэ, Егор Филиппов 32 буолла, Артем Варданян 39. Дэрэ, темпэтин ыһыктыбат Артем Варданян биир темпэнэн эргийэ турар. Дьэ бытаарарынна Артем Варданян. Чордан биэстэ эргийдэ. Чордан биэс, чордан алта, чордан сэттэ. Күлбэ биэс секунда хаалла. Дьэ, 15 секунда хаалла. Артем Варданян бүһүн икки оҥордо. Бүһүн үс. Егор да шөтүк эргийдэ, төрдөһөттө. Төрт. Бүһүн бес. Бүһүн алта. Бүһүн сэттэ. Үттэ. Филиппов Бүөнүс. Олох үчүгэй эргийдэ. Бүөнүс. Варданян бүөн сэттэ. Артем Варданян бүөн сэттэ. Егор Филиппов бүөнүс. Матананова хиппэтэ дии. Матананов бүөн алтата эргийбитэ. Егор Филиппов бүөн үстэ. Артем Варданян бүөн сэттэ. Онон инники таҕыста Варданян. Матанановтан даҕаны Филипповтан даҕаны. Дьэ Батуев. Батуев таҕыста республика рекордсмена 64 эргийэн турар. Батуев. Үөһэ Бүлүү уолаттара иккиэн тахсыбыт. Дьэ икки Үөһэ Бүлүүлэр. Ыстаныга маарын эмиэ иккиэн. Иккиэн этэ. Дьэ Алексей Иванов уонна Айсен Батуев. Икки Үөһэ Бүлүү уолаттара таҕыстылар. Балар алты уонтан таххалы таһаараллар. Алексей Иванов үр балта астаах. Онтон Айсен Батуев уон Айсен Батуев 18 саастаах. Хаамай эдэр. Хаамай эдэр кыттааччы. Кини билигин Чурапчытааҕы физкультурнай институкка үөрэнэр. Иккис курсу бүтэрдэ. Тренерэ Денис Заболоцкай. Оҕо сылдьан көҥүл тустуунан, хапсаҕайынан мастардыһынан дьарыктаммыта. Бу Айсен Батуев. Онтон дьэ билигин моногобориянан дьарыктана сылдьар. Онон тутум эргииргэ дьэ рекорду олохтоон турар. Рекорд олохтоон турар, 64 эргийэн турар. Дьэ онно билин көрүөхпүт хайдах буолар. Алексей Иванов Алексей Иванов спецназ, эппитим курдук спецназ ГРУ өр сылларга улуус билигин Саха Транснефтегаз маастарынан үлэлии сылдьар. Дьэ бардылар. Дьэ Батуева көрөбүт. Республика рекордсмена Макар тэҥҥэ баран Алексей да шүтүк эргиэр. Алексей эмиэ Балтонтан таһаараллара буолар. Эрэ, оннук тиһа баҕалыгында. Ону таһаарыахтарын да хэп курдук темпелер олус түргэн, түргэн баа темпанан баранарынар. Онно били уҥуохтара кыра буолан туох була. Кинилэр эргиэллэригэр үчүгэй була. Оны уҥуохтарын сөпкө туһаналлар була дии эргиэллэригэр. Түргэн баатык бу эргиэн. Олох синхронно баран эрэллэр дии. Синхрон. О, ким тохтоото? Батуев тохтоото. Атаҕа күүрдэ буолаах дии. Ыраата буолаах. Атаҕын тэбэн көрөр. Ол да олларын bir bir мүнүүтэр гиэликтир. Ол дьэ отуттуун эргийдилэр. Дэрэ. Дэрэ биир мүтэ буолла, 35-тине эргийдилэр биир мүтэнэн. Бэккэ бэккэ бэрдилэрэ. Били маны темпанна мардахта хеттуом болар да. Оннук болбап булайым бир. Ката тебис тэҥэ баран эрэлэр. Чудон иккилии болла. Төдөн төт. Батуев арый чорбой сылдьар. Иккиннэн чорбой сылдьар. Ол ытыт сынньанна аны. Сынньан. Дьэ, тэбис тэҥҥэ буолла. Чөдөн биэстии Эмиэ буолла. тэбис тэҥ буолла. Чөдөн алта. Тиийэхтэрэ да алтуоҥҥа. 30 30 секунда секунда хаалла. Ыарахан ээ, өссө уонна оҥорор. Тоннук аа. Дэрэ. Дэрэ Алексей Иванов Батуевтан хаалсыбат олох дии. Тэбис тэҥҥэ баран эрэлэ. Дьэ Батуев бүһөн алтадан оҥордо. Бүһөн сэттэ. Бүһөн аҕыс. Бүһөн тоҕус. Алтуон оҥордо. Дьэрэ рекордун тупсарар дуһуохту. Алтуон биир. Алтуон икки. Алтон үс, Алтон төрт, Алтон диэн орда тупсарда! Алтон биэс! Дьэрэ саҥа рекорду олохтоото Саҥа рекорду олохтоото. Атаҕа олох нэһиэр тут уйаһа дьэрэ атаҕа. Туох бар, туох бар күүһүн бардын биэрдэ. Дьэрэ, көрүөххэ. Никте күүрэ алар атаҕын олох. Алтон, дьэ, билин Алексей Иванов, Алтон! Айсен Батуев көрдөрүүтэ Алтон, Алтон! Саҥа рекорд! Абыс саҥа буруолуу үтэр рекорд! Молодец! Лидер буолар аны Олох да, он аҕыс саастаах, хаамай эдэркээн бу кыттааччы. Он аҕыс араастаах, он аҕыс араастаах уол Батуев хайдах курдук эргийбитин көрдүгүт. Хата тактикалаан. Уонна да Алтон алтата эргийдэ ким үүтэһигэр бу. Дьэ, олох күстээх рекорд буолла дьэ. Маны хитер уустук буолла. Туонна билин икки көрүҥ түмүгүнэн инники таххар. Инники таҕыста. Маҕан үһүс буолбута дьэ. Аны билигин буланы бастаан таҕыста. Онон дьэ улахан заявканы оҥордо. Улахан заявканы оҥордо. Дьэ, кырдьык ити эппиттэрин курдук Билиги балайыннан Филипповын Филипповын хааллаҕа дьэ манна. Филиппов хаалла. Бүөнүстэ хайаата. Бүөнүстэр киирбитэ. Бэһис пока бэһис сылдьар холобура. Онон дьэ билигин билигин аны Старостин бар. Аны Старостинын урукку кэсмен. Онон дьэ билигин Старостинтан мен элбэх тулуктаах манна. Хаартыны бутуйан сөп. Бэккэ хааппаатылар. Антон Тойтонов Нам уонна Петр Старостин Чурапчы саҕалаатылар. Хайа да Петр Старостин олох бэккэ баран эрэр дии. Олох үчүгэй барда. 30 секунда иһигэр 10 хаттете 10 аҕыстар киирдэ. Дьэ, кырдьык, 10 саастаах Айсен Батуев сөхтөрдө, 66-та эргийдэ уонна саҥа республика рекордун олохтоото. Дьэ, бу маннык хаҥа ааттар күрэйэн иһэллэрэ күдүк үчүгэй. Ол аата биһиги спорпут биһигэ турбат булаайы. Хаҥаттан хаҥа ааттар тахсан иһэллэр. Онон көрөргө да интэриэһинэй буолла. Эһиил өссө тупсан кэлиэ дии. Эһиил өссө тупсара буолла. 18 саас диэн оттон олох эдэр буллаа дии. Хаҥа хаҥалаан киһи буллаа дии. Онон өссө даҕаны уонча сыл кисиэн сөп буллаа дии. Уонча уонтан тахха сыл да кисиэн. Ата тэҥҥэ хатта уонта тахал кисиэн. Николай, эн хас сааскар бастакы кисибиккиний? Сүүрбэ. Сүүрбэ сааскар дии. Онно хайдах кыттыбыккыный? Онно да. Бааскар. Онно бастаабытым дии. Үр бааскар кыттааты бастаабытын дии. Ошону ким холобура эн бастыгынан бастыгы хырыгытта бастаабытын дии буллаҕа дии. Ошону ким эмиэ оннук кыахтаах була, бастыгы кыахтаах була батта. Ото билин балайыня толох тубуста. Ити мас тардыытыгар билигин үчүгэй киссен наада. Мас тардыытыгар холобур үчүгэй киирэ аллаҕын олох. Онур тааҕа үчүгэй. Оннук буллаҕа дии. Балайыня толох тупсаала. Онно хасын оҕоҕор эмиэ үчүгэй бөттө. Оннук. Дэрэ, 6-12 Петр Старос. Дэрэ. Петр Старос 6-12 тергийдэ. 6-12 Антон Тойтонов чон тоҕуста. Тоҕус тойтон. Чодон аҕыс диэтилэр. 6-2 Дедар! Алтон иккитэ ол ата кини Сдвижкову кыайда. Хэп уонна иккис миэстэ буолла. Мааҕын ити атаҕар табыллыбыта эбитэ буоллар. Олох кыдьык эми лидергэ диэтэ, билигин Старостин. Батуевтын Батуевтын иккен лидер буолан хаалта. Оны те маған заступтаабыта элбэҕи таайда. Иһиген лидер Петр Старостин иккис место иккис место болду. Бэһис миэстэ Артем Вартанян, бэһис Николай Матананов диэн алтылар диэн алтыс миэстэ. Бастакы миэстэни эрэллээхтик Айсен Батуев ылла. Хаҥа рекорд республика рекордун олохтоото. 66 эргийдэ. Айсен Батуев иккис миэстэ Петр Старостин 62-те эргийдэ. Иннокентий Колесов бэйин билдэргиэн ахсыс миэстэ. Павел Дружинов Чурапчыттан эмиэ бэйин билдэргиэн тохсус миэстэ. Игорь Старостин путевкалаах этинэн Чурапчыга баран киирсиэхтаах. Мин санаабар. Эн санааҕар диэн. Тоойдоргун антах туох көрүҥнэр буллай? Оттон дьон Силовой силовой оҕус көрүҥнэр этэ. Оннук оннук булла. Онно булана бары дьоннор этэлэринэн Петр Сарасин олох үчүгэй формаҕа дьыһыдьыбыт дииллэр. Дыгын онньуутугар кыттаары. Ону итинник бэйэтин дойдутугар бэйэтин дойдутугар иннигэ чэйбитэ кыылаах баайы. Кыылаах. Онон манна өссө күүстээх утарсыы көрүөхпүт этэ дьэ. Бар Манна билигин олох Хынньанан ох күскэ бадьаркына дьамараалы ол иһин тараан балар буллаани. Оннук буллаани. Били манна хынньанан иин оруобуна буолуп холобура. Яча манна дьэ билигин ыстанытыгар иккис буолуп булуота холобура тарааммата хуостаммыта буолла. Мана мана тутумугар үс иһэр киирдэ даҕаны дьэ ыныртааҕа үчүгэй заявканы оҥорон. Дьэрэ пьедестал үрдүк үктэлигэр 18 саастаах саамай эдэр кыттааччы Айсен Батуев уонна 66 тада эргийэн хаҥа рекорд олохтоотун бастакы миэстэни ылла бу. Тутум эргииригэр иккис миэстэ Петр Старостин Чурапчы Одьулуун 62 эргийдэ уонна үһүс миэстэ Издевишков буолла, Борис Девишков. Батуев иккис мэдээлин ылла. Бүгүн күҥҥэ. Аны билим мастардыгы Молодец. Кырдьык, 16 саастаах уол диэтэххэ, кырдьык, бэккэ киирсэ сылдьар. Туохтааны Долгуйбат игини. Долгуйбат, онон мэханаа дэ. Өссө билигин хайа ньуччалар таха уверенность киирэн сөп буолаа дии. Халгыы маннык бардаҕына. Эн аптамаас сааны Кынаттанан кынаттанан өссө күүскэ кыттан сөп онон дьэ халгыы күрэхтэһиибит өссө интэриэһинэй буолуо билигин. Интэриэһинэй буолуо билигин билигин Биһиги көрөргө курдук Айсен Батуев бастакы миэстэ, иккис миэстэ Петр Старостин, үһүс Борис Движков, төрдүс Алексей Иванов, бэһис Артем Варданян, алтыс Николай Матаннанов, сэттис Егор Филиппов, ахсыс Иннокентий Колесов, тохсус Павел Друзьянов, онус Антон Тойтонов, 11-ис Айсен Семенов уонна 12-ис Владимир Федоров буоллулар. Кутум эргииргэ. Айсен Батуев билигин өссө биир өссө биир саах аайынан быһаарыаҕа. Бу билеттэри манна хаама сылдьан кыргыттар атылыыллар. Биэс биэстии мөһөххө. Ону ылаҥҥыт программканы кытта тэҥҥэ ылыаххытын сөп. Биэс эрэ мөһөх, онон биэс саа ньонор уонна массыына. Автомат саа, да? Автомат саа, аха. Охотник на Ярославского магазин. Онтон Охотник на Ярославского магазин маҕаһыынтан дьэ биэстэстэр Наһаа үчүгэй дии. Холобура, 5 мэ төлүүгүн, дыгын онньуутун көрөҕүн, уонна өссө ыһыахтыгын, уонна дьиэҕэр хаалаах бараҕын. 5 мээххэ. Биир кыыс ылар буолбут, автомат саана. Дэрэ кэрэҥэр күүрдэ. Күннэй Солтан. Солтан сылдьар Күннэй диэн кыыс автомат сааны сүүйдэ. Хассын санатабын Хассын Nissan Almera онньонуоҕа ону кыайыылаах билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт ол кэнниттэн бу быһа биэриибитин салгыахпыт ханна ыраатыман. Каждый новый день мы спешим не упустить момент, чтобы разделить его с ближним. Открываем новые горизонты, чтобы умножать уверенность в будущем. Мы выбираем настоящее. Туймада нефть. Только настоящее. Меня зовут Ариан. Самое ценное в этой жизни я доверяю только многопрофильному медицинскому центру Family Clinic, где работают лучшие специалисты. Доверив свое здоровье Family Clinic, я могу быть уверен в будущем своих любимых. На старт! Внимание! Новый дом по улице Лермонтова напротив стадиона Туймада. Квартира от застройщика АО ДСК в центре Якутска. Продажи стартовали. Торопитесь! Аэропорт Якутск. Небо начинается с земли. Я Егор Филиппов, участник игр Дугина. Выбрал надежного партнера и доверил им строительство своего дома. Закажи свой дом в СК «Север». Строительство загородного дома под ключ, бурение и установка свай, бетонные и сварочные работы. Работаем по ипотеке, материнскому капиталу и бартеру. Доверяйте свой дом профессионалам. Строительная компания СК «Север». Ваш дом, ваша крепость и ваш достаток. Группа «Утум Плюс» приглашает принять участие в долевом строительстве жилого дома по улице Петра Алексеева со сроком сдачи в конце текущего года. Квартиры с отделкой под ключ по разумным ценам. Никакого ремонта и поездок по строительным магазинам, вы просто заселяетесь и живете. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги үс хатыҥтан Дыгын оонньууларын быһа биэритин Саха көрдөрө компания Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания нөҥүө истэ көрө олороҕут. Дьэ билигин миэхэ кэпсииргэ көмөлөһүө Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Иннокентий Макаров. Үстүгүллэх кыайыылааҕа дьэрэ. Иннокентий Дороба билигин былаана мас тардыһыыта буолуоҕа. Мас тардыһыыта эн күрэхтиһиини көрө олороҕун. Бастан туран үтүө киэһэнэн төһө бэрт күрэхтиһии ааһа турарый? Аса таһым олох үрдээх Оттор бэлэмнэрэ үрдээх үрдүк таһымга таххыбыттара көстө Эттэр-хааннара, учуннара тахха көрөргө үрдээх астык, киһини үөрдэр. Там билин бу икки көрүн түмүгүнэн Батуев олор Батуев соһутта дии. Батуев таҕыста бастаан иһэр Печи старостин төһө даҕаны улгум батыран былаҕын үрдүнэн ата оонньутуор ити төрдүс буолла тутум эргииргэ иккис буолла ньина дьиндэ иккис көрдөрүлээһэр Онно ити эдэр уолаттар таххыбыттара киһини астыннарар. Онно кыдьык күрэхтиһиини көрөргө өссө интэриэһинэй буолбут дии. Тоҕо диэтэ бары тэбистэн таһымнаахтар курдук. Уонна оттон олох бүтэһик кылы киселлэр дии. Ким даҕаны холобура бэриммэт дии олох бары бары олус үчүгэй бэлэмнээх эбиттэр. Онон былаана билигин мас тардыыта элбэҕи эмиэ быһааран сөп дии. Мас тардыыта онон төһө төһө бэлэмнээх эбиттэрэ билим манна көстүө булла. Мас тардыыта билим манна олох туохтар бааллар. Ана ана менен дьарыктанар уолаттар бааллар. Тугуну бу туохтаата бу кэнники бу многоборье бу дыгын оонньуутун ыйааһына аччаан хаалла. Рукуа холоотохо холобур чэти бу Владимир Федоров ама ыарахан ыйааһыннаах диэн дии. Аҕа уонтан таха киилэ да. Тоҕуон киилэ дии. А тоҕуонча киилэ. Урук буллаана Тэн биһиэхэ диэх биһиэхэ Сүүстэн таха кииллэхтэр да бааллар. Яһыннаах баайда. Тоҕото оччолорго буолан хороор тутум эргиири киллэрбэт буолаллар этэ. Силовой үксэ силовой этэ дии. Кулун тардыыта онон Билин буланы бу зохолор там многоборец многоборец тен элбэх өрүҥүнэн эрчиллиигэ то туох буолла же улахан ыйааһын мэһэйдиир буолла же. Ол иһин буллаҕына бу билигин бу уолаттар Билигин буллаҕына ыарахан ыйааһыннаах буллаҕына холобур тутум эргииргэ ыарырҕатыаххын сөп, ыстаныыгар ыарырҕатыаххын сүүрүүгэр дии. Ол иһин уолаттар бары бу формаларын тута сылдьаллар дии. Олох. Аҕа уонча, сэттэ уонча киилэлээх уолаттар холобура. Бу хылыр гиччи ыйааһыны тута сылдьарга хайдах. Уустуга бу. Ону була бу кинилэр чэ холобур билигин диеталарын тутуһан, спортивнай питаниеларын тутуһан, бу олор режимгэ сылдьар дьоннор бу. Уонна бу бу ыччаттары эдэр таххан иһэр көлүөнэ ыччат батыһар, кинилэргэ кинилэргэ майгынныы, кинилэри үтүктэ сатыыр буоланнар бу инникилээн иһэр биһи бэйэбит бу туохтарбыт диэн сулустарбыт буолла дии. Оннук. Бу балар кэнники легенда буолуохтара, кэнники дьон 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 сэргэ ортотугар бэйэ бэйэ бодолорун тардынан, бэйэ хаҥаларын иҥэлэрин, быһыыларын таһааларын, тутта-хапта дьалларын дьон сэргэ барыта көрө сылдьар, харах ортотугар сылдьаллар, инньэнэн үрдэ эппиэтинэстээх буоларын умнубаттар. Ол иһин буллантан бу ыччат бу дьону батыһара үрдээх хайхабыллаах. Дьэ, онон холобура бу манна мас тардыһыынан улаханнык дьарыктамматах дьоннор бааллар. Дьэ, онон ол эрэн холобура бэйэлэрин төкөсүөхтэрин сөп, оннук дьоннор онон холобура манна херебиэй төһө быһаарыы быһаарар дьаһаныгыны бу. Э, маны жеребьевка дьэ, жеребьевка талаан тарбах быһаарар баалла. Билигин холобур чэ бэйэ-бэйэлэрин кыайсыахтара, маршруттар бэйэ-бэйэлэрин кыайсыахтара. Холобур дьэ бу холобур ким бу Варданян почти профессиональный Онно бу быйыл булана Россияҕа иккис миэстэ буолла, республикаҕа иккис миэстэ буолла. Ол элбэҕэ этэр буолла. Тоҕо диэтэр кини хаамай күүстээх айааҥҥа киирсээдэр буолла. Аҕа киилэҕэ улахан омуктары кытары улахан учуолары кытта киирсээдэр. Иккис иккис буолла. Венгрия барыахтаах. Россия сборная киирэн Венгрия барыахтаах. Август саҥатыгар барыахтаах күрэхтэһэ. Онтон бу холобур дьэ бу Алексей Козлов быйыл киирбэтэ. Күүстээх масчытты. Аха, Дьулус Дьулус Наговицын киирбэтэ чэтирдик. Элбэх Аты бу көрөөччү көрөөччү санаата кэлэн бу кэлэннэр бу көрө олороллоро киһи хараҕын үөрдэр, киһини өрө көтөҕөр. Бу оннуттан көрдөххө үксэ кэрэ аҥар эдэр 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 уолаттар, эдэр ыччаттар, кыра уолаттар кэлэннэр чөрбөннөһөн көрөн олороллоро киһини үөрдэр. Наһаа үчүгэй дии. Ону то кырдьык бу Дыгын оонньуута сыл ахсын бириистэрэ да улаатан иһэр, бу болҕомто да улаатан иһэр, дьон сэҥээрэр тоҕо диэтэ бу манна барытын биһиги холобура бу саха көрдөрөр иһиттэнэ компания нөҥүө бу радионан бу телевидение күөх экранынан аны бу Маман диэн каналынан аны YouTube YouTubeка эмиэ көрдөрөр буоллугун бу атын да дойдуга олорор дьоннор эмиэ көрөллөр. Онон буоллаана интерес улаатан иһэр. Онно ол иһин кыттааччылар да таһымнара эмиэ улаатан эрэр дии. Улаатан иһэр. Онно бирииспит эмиэ улаатан эрэр. Быйыл буоллаана хааңытаар да улахан бириисти мөлүйүнтэн тахха хумалаах ити Nissan Terrano диэн массыына. Урукку өттүгэр ити ити туохтар УАЗик, Нива, Жигули ойнонор буоллаана дии. Урукку өттүгэр дьэ холобур дьэ мин биир биир бэйэбин ыллахпына ити ол бирииһигэр улаханнык буолта уурбат этим. Ээ дии. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу аата буолан аһа улахан. Ону дьигинэн уйар киһи уйар эбит дии санаатым. Отон бу итэҕэлгэ алгыска чугаһааммын, итэҕэлгэ чугаһааммын холобур бу Билигин кытта сылдьар уолаттартан бу алта алта уолу итэҕэлгэ алгыска кэлэн сылдьаллар, бэйэлэрин алганаллар. Сахалыы алгыска диэн. Сахалыы итэҕэлгэ чугастар. Бу Иван Прокопьевич Бүлүлүскэй биһиэхэ сылдьар алгыска итэҕэлгэ чугас. Холобур ити Петя Старостин биһиэхэ баар, ити Володя Федоров биһиэхэ баар, ити үс диэн итэҕэл түмсүүтүгэр. Онон була ото арай тойоҥҥо хас сардаайы турдулар турдулар хэрээккэ оҥоруохтарын иннинэ онно кинилэр алханаллар бэйэлэрин. Ол үрдээн туһалыыр. Бэйэлэрэ этэллэринэн үрдээн туһалыыр. Это холор биһиэхэ билин алгыска Василий Егоров баар. Спортсменнар барылар. Оттон бу Дыгын оонньуутугар бэлэмнэргэ олус уустук дии. Тоҕо дьэтэр бу көннөрү биир эрэ көрүҥ буотах буоллаа дии. Барытыгар барытыгар дьартыны ханаада дии. Оны бу эн хас хас сааскар дьартан кыттыбыккыный манна дии. Многоборье. Уонна хас сааскар дылы ол таһымын тутаһа дьыбыккыный. Хас сааскар дылы кисибиккиний. Оны төһө ыараханый оннук тутаһа тутаһа дьар оннуктан. Эдэр дьон Атах оонньуур этим. Төрдөн үс курдугу кылыйар этим, төрдөн икки курдугу ыстаҥалыыр этим, 36-ттан тахханы куобахтыыр этим. Оччолорго ити отто баайы көрдөрүүтэ. Уонна маастар норматын толороҥҥун онтон туохтур буоллаан дии. Бэйэн хитиһиигин бигэргэтэр буоллаан дии. Антон 94 сыллаахха мас тардыытыгар холонон көрөн баран онно биир сыл иһигэр мастер буолбутум. Ата туохха Дыгын оонньуутугар 37-бэр, 39-пар, 39-пар бастатылаабытым үстэ хобурчу. Саһаран баран дии. Аа, тонно саарбы курдук ханаммат этим. Дьэ хиппи хоппу курдук хананнаан. Аа, тонно хайдары туох диэн төрдүсүн кыттаары сылдьаммын. Ону ийэм эмээхин киирэн тохтоппута дии. Оҕолор бэйэлэрэ оонньоотунар диэн. Сааһырдым дии санаабаккын дуо диэн. Онтон биирдэ өйдөөн көрбүтүм кырдьык сааһым барбыт үһү. Төрт доммор кыттаары чиччигини ырыттаам. Туох диэн был. Хака киһитэ хойутаан хайдар диэн урук баар этэ. Билин быланы уолаттар болон холор ботуйа Эрдэ итер уолаттар бааллар эбит. Уон аҕыстаа уол. Табы Бэйэтэ иһиттим дии сананара буолуо Баҕар оттон ити кини хаҥа хаалан эрэр буолуо. Хаҥа хаалан эрэр. Өссө күүстээх буолуо дии. Өссө хайдыа дии. Ол барыта бэйэтин тулуктаах. Билигин холобура улаханнык холобура ыһыктыбакка дии, темпатын ыһыктыбакка, өссө күүскэ дьарыктанан дии, онно маны арадьыйбакка, тоҕо диэтэ билигин хаамый дэмэник хаабылай, уон аҕыс саастан дии. Хаҥас оскуоланы бүтэрэн хайаан. Дьэ уота киитэ бартанян. Дьэрэ киссибит саҕаланна мастар дыһыта. Үһүс көрүҥмүт саҕаланна бу бүтэһик көрүҥ. Бастыгы бастыгы баарынан киисиэхтэрэ. Дьэ күүстээх уолаттар дьэ ыйааһыннаах уолаттар Артем Варданян дьэ быйылгы Россия үрүҥ көмүс призера былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун иккис миэстэлээҕэ уонна кинини утары Владимир Федоров быйылгы Анатолий Баишев күрэҕин кыайыылааҕа. Күдьэ соһуччу онно кыайбыта барыларын. Олус бэккэ кыайталаабыта моногоборияҕа. Тем манна бу Володя дьиҥинэн дьиҥнээх мастардааччы буола илик. Билим манна кислород халгын хааччызы диэн буолуо. Билим утарса тягалаһыахтара. Аны олону упордаһан билим холоор удержание диэн туохтаахтар упражнение бар эбит. Онно олону холоор ити үс сүүсчэкэн иһин тардаман тутан олорооччулар. Биэстэ алталыы күндэ тутан олорооччулар. Дьону толуйдаҕына тардыһыаҕа. Массата бар була киниэхэ. Массата бар Он киленен улахан Владимир Федоров дьэр билин көрүөхпүт. Маасса көмөлөһөрөбүт туһук. Күүс уох. Ол эрэн опытан ырык булла дьэ. Ити халгыннарын хабан эрэ Ити халгын сапсыта диэн булан. Дьэрэ да. Хайа да. Ылалла! Бастыгын ылла. Бастыгын ылла Владимир Федоров. Дьэрэ да. Ох. күүһэ биллибитэ, ыйааһына биллибитэ биллэрди. Оннук эбит аа. Урут урут мин көрөрдөхпүнэ хэтти уонча киилэлээх уол этэ бу. Ити хас эрэ үс түөрт сыллааҕыта ыччат ыһыаҕын кыайбыта. Өймөкөөҥҥө уонна Томпоҕо кыайбыта. Онно Томпоҕо иккис буолбута. Ол онно дьэ кыра оҕус этэ билигин ол эттэммит дии. Ол барыта быччыҥ буолбут, халыҥ халыҥ баайа буолбут. Анаан менен дьарыктаннаҕа дьугата. Попов секунданный Попов секунданный деревья Попов системетинен барбыттар була. Толата ким була? Давыдов. Петр Петр Давыдов. тренера Петр Давыдов. Петр Давыдов. Петр Давыдовка дьарыктанар. Онон буллаҕына кини чана системетинен дьарыктаннаҕа дии. Э тяговый, тяганы дәв сөйдө оралар диэн. Дьэ да соһуччу буларгынна дии. Соһуччу бастакы эргиир буларгынна. Артем Варданян маннык бары кыйа кыйа диэбиттэрэ. Бу Дьулус Ноговицын суоҕуна, Кутуков оҕуна Кыайы хайдах баара кыайар диэбиттэрэ бары. Туохтуга билин иһиттэн ылара дуо? Дьэ билигин интэриэһинэй. Дьэ олох настройкалана турар Артем Варданян хаһыты хаһыты киирэн эрэр. Артем Варданян. Варданян дьай байыс ээ. Дьэ билин көрүөхпүт дьэ. Бу киниэхэ быһаарылаах дьэ киирсии бу. Быһаарылаах киирсии очко дьэ ахсааһыныгар дьэ. Та меостан бидде гайра булар. Дьэ олох. Олорон бидде бара булар. Ол бастакытын тура тардан дии. Владимир Федоров. Дьэ да. Манна Владимир Федоров аҕата, аҕата кэлэн олорор. Аҕата кэлэн олорор. Маалыкайттан, Ньурба Маалыкайттан кэлэн көрө олорор. Олох уолугар ыалдьа олорор, хаһытыы олорор. Онон дьэ билин көрүөхпүт. Аҕата баарын билэр кини олох Федот Васильевич Федоров манна кэлэн ыалдьа олорор, онон дьэ ол эмиэ күүс эбэр буолуохтаах киниэхэ. Аҕата ыра Ньурба ыраах дьэ, онтон ол диэбэккэ уолугар ыалдьа. Дыгын онньуутун көрө кэлбит. Дьэрэ, иккис! Иккис суох! Дьэрэ да! Хайа да! Ылан эрэр батта! Владимир Федоров! Хайа да! Соһуччу! Икки нулахсааннан соһуччу! Соһуччу кыйда. Дьэ, Ким да манныгы күүппэтэх буолта. Тягата өйдөөх өйдөммүт тягата өйдөммүт. Владимир Федоров. Дьэ да, маста маста тыһыгыта эбиллиэхэ эбэбатта. Дьарыктаннахха дии. Эбиллем ылаба. Бу ата хонньооччу. Ата хонньооччу. Хапсаҕайы. Хапсаҕайдыыр ата хонньуур уол этэ. Онтон аны билигин мастар тыһыга. Россия иккис нүөмэрин, Россия иккис нүөмэрин, республика иккис нүөмэрин кыайда. Дьэ да бу соһуччу буолла дьэ. Көрөн эрэ бу. Владимир Федоров. Быйыл отто кини Анатолий Баишев күрэхтэһиитин күүстээх хастааптаах күрэхтэһиитин кыайбыта мээнэ буолбатах эбит. Кини дьэ кырдьык даҕаны эбиллибитин көрдөрөр бу бу хапсыһыы. Барданян аҕа киилини кыайбата. Это он аҕа сигин була. Это ыйааһына быччыны туга кыайтаа. Быччын быччын күйө кыайта. Артем Артем Валина аҕоһон аҕоһон киилэҕэ киссер онтон ким билигин тоҕоончо буолбут. Владимир Федоров. Ото ыйааһын күүс уох эмиэ быһаардаҕа дии. Оннук быһаарда. Ол аттан холобура кини дьэ билигин мас мас тардыыга анаан менен дьар таммытын көрдөрөбүт. Төһө даҕаны ыйааһына улахан буоллар холобура хатаабата буоллар хайдах бары хотторуот. Үс тэкиллээх буолла хотторуота дии. Техникатын хатаабата буолла. Онон булана дьарыктанаһа дьарын туоһулуур буолла. Инник күүстээх маастары кыйбыта. Тэжэ билин Владимир Федоров холобур сүүрүүтүгэр бытаарыан холобур элбэх бабычыннана Маастар бите тайан сөп. Дьэ билигин өссө биир интириэһинэй киһи Алексей Иванов Үөһэ Бүлүү уонна Антон Тойтонов Нам Нам Боотура Дьэрэ Антон Тойтонов 2-0 Тойтонов диэн сылыктыахха. Эник тиһаныгын да? Эник тиһаныгын. Дьэрэ Алексей Иванов дьэрэ спецназ ГРУ хаста хулус балаабыт уол. Үөһэ Бүлүү. Үөһэ Бүлүү уола. Бу уол дьэрэ ыйааһына кыра. Алексей Хайа! Хайа да! Бары да бары да соһото соһотон эрэллэр дии. Алексей Иванов тура да доллабатты да. Антон Тойтонову, а? Дьэрэ да. 2-0 диэбитин билигин аны биир нулга буолла дии. Аны Алексей Иванов хөбүлэспэтэх курдук дьэрэ тардан ылла дии. Биир нулга. Үөһэ Бүлүүттэн келер а. Шөй Аа, дьэрэ да. Манна хылыктыыр ыарахан буолбута билиҥҥи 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 таһымҥа дьэ. Билим бары бары дьарыктаналлар бары дьарыктаналлар. Олох кырдьык даҕаны кырдьык дьэ бу универсальнай спортсменнар күрэхтэрэ дьэ. Дэгиттэр талааннаах кырдьык кырдьык хас биирдии күрэххэ барыта таҥаһанаах киси. Дьэ ара ара ити атах оонньуутугар эрэ дьэ туох туох дьэ бу ким Егор Пилиппов кыайары харбаҕа суох онтон атын көрүҥнэргэ дьэ бары ытысаллара дьэ. Ыйытыы буолбут ээ ыйытыктаах буолбут. Ыйытыктаах. Хапсаҕайга да аны мин көрдөхпүнэ туох суох оннук чаҕылхай фаворит суох. Сүүрүүгэ даҕаны дьэ. Тааска даҕаны суох. Окко даҕаны суох. Бар киһи бу киһи кыайыа диэн хайдах да эппэт. Онон өссө интэриэһинэй буолан иһэр. Өссө эһиил өссө интэриэһинэй буолуо. Тааска Дьэрэ да иккис дьэрэ иккис маһа ким ылар? Хайа да! Кыайбата! Алексей Иванов! Икки нуга да! Антон Тойтонов кыайда. Дьэ да! Төттөрү буолан таҕыста. Барыта төттөрү буолан таҕыста дьэ. Алексей Иванов. Ким да хотторуон баҕарбат манна. Ким даҕаны дьэ Алексей Иванов Хэттониус эрэ киирилээх. Хэттониус киирилээх уол. Онно метр хэттониккилээх. Дьэ бэккэ кыайда. Эчэй киисини көрдөрөн Антон Тойтонов 85 киилэлээх, 12 киилэ улахан. 12 киилэ, ханан көрүй. 12 киилэ улахан. Антон Тойтонов. Уонна да бу, бу хеттон киилэлээх киһини икки нуга хотордо дии. Бэйэтэ эмиэ күүскэ мас тардыһа Тойтонов ото хапсаҕай мас тардыһааччы. Барытыгар анаан минээн дьарыктанар этэ дии. Онон дьэ ыйааһын баһарбат диэн буолла. Ыйааһын да баһарбат, маастарство да баһарбат буолан эрэр буолар. Бу Айсен Семенов уонна Матаннаана баны таайымыхайын Да, бу Алексей Иванов оҕо сылдьан биирдэ да физкультурынан дьарыктамматах ол. Биирдэ да физкультурынан дьарыктамматах. Ону ханаата күүстээх буолан дьэ бу оскуоланы бүтэрэн баран бэйэтэ мама ийэтэ көҥүллээбэтэх дьарыктанар. Ону бэйэтэ кистээн дьарыктанан, эбиллэн, ону армияҕа кинини спецназ ГРУ ылбыттар. Онно тиийэн кини Бу туйгуннук парашютист туйгун парашютист буолан 13 ыстаммыт. 13 парашютынан онно туйгун значок ылбыт. Бу оннотон бу көрөгү курдук хайдах курдук таһымга тахыбытын көрө көрөҕүн. Оскуолаҕа уонаҕа сааһыгар биирдэ да физкультуранан дьарыктамматах уол. Көрөн биһин бу. Күүстээх анаа диэн манна элбэхтэрэ диэн. Үрдүк таһымҥа сылдьар. Үрдүк таһымҥа. Ол ата хаһан баҕарар спортунан дьарыктанар хойут буолбатах дии. Хаһан баара хайы буол. Бэйэҕиттэн тулуктаа барыта. Дьэрэ билигин өссө биир интириэһинэй хапсыһыы киирсии Николай Матаннанов уонна дьэрэ Айсен Семенов Өлөөн уола. Таатта уонна Өлөөн уола. Айсен Семенов бүтүн кыыны кыыны Дьэ манна хылтан көрүөххэ эрэ. Кыыны хопту дьарыктанна. Маны кыыны. Мин этимиим чэ. Чэ. Матаннанов 2-0 диэхпин хөп гынан мара. Дьэрэ билин 2-0 диэбитин көрүөхпүт эрэ. Тоҕо диэн бу Николай Матаннанов бодибилдиҥҥа республика чемпиона. Аны ушуга бу Кытайга баран международный турниры кыайан кэлбитэ. Ушуга. Онтон дьэ билигин Уйбаан Бүлүүскэйгэ халтатынан аны билигин многоборье дьартына сылдьар. Ону куһаҕана куһаҕана оҕотук көрдөрө сылдьар. Наар үс үйэр бар дии. Күрэхтэһиилэргэ ото бу отборочнай күрэхтэһиигэ Бүлүүскэй күрэхтэһиитигэр хайа да О, бір бэппин диир Айсен Семенов. Айсен Семенов. Хайа да? О! Айсен Семенов туоха? Оҕо дьон республика чемпиона. Мастардыыга. Мастардыытыгар аха. Ол эрэн улахан дьоҥҥо тахсан баран мас тардыытын бырахпыт. Эрээри оттон хим биир класстаах була, оскуолалаах була батта. Еще бада хапсаҕайдаар буолааччы. Онон үчүгэй хапсаҕайдыыр. Айсен Семенов дьэ оҕолорго 2008 сыллаахха бастаан турардаах кини. Уонна былырыын ыччат ыһыаҕар Айсен Семенов үһүс миэстэ буолан турар. Многоборьеҕа эмиэ Мирнэйгэ буолбута. Ыччат ыһыаҕа онно Айсен Семенов үһүс миэстэ буолан турар. Ол биир хаам улахан көрдөрүүтэ бу многоборьеҕа. Бу отборочныйга кыттан тетиге киирэн Сүрбалтаһаастаах Айсен Семенов Өлөөн уола Өлөөн Дьэлиндэ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Дьэлиндэ. Быраты Христофоровтар дойдулара. Онно Сүрбалтаһаастаах метр хеттуон үрдүгэ хеттуон 9 киилэлээх Айсен Семенов. Онтон Николай Матаннанов. Николай Матаннанов сүрбалта хаастаах метр 78, ыйааһына 12 киилэ. Николай Матаннанов Таатта Ытык Күөлүттэн төрүттээх. Билигин Алмаас эргиэн бааҥҥа Алмаас эргиэн бааҥҥа үлэлиир Николай Матаннанов. Онтон Айсен Семенов билигин Модун спорт комплекска онно кини специалиһинэн үлэлиир. Мас тардыһыы отделын үлэһитэ буолар. Бардылар түстүлэр дьэрэ. Дьэрэ! Ататыма! Дьэрэ! О, кыл мүччэ, кыл мүччэ. Дьэрэ, быһыыга таайдын. Олох Дьэрэ, кубик быраҕар, хөбүлэспэтилэр. Кубик бырахтылар. Быраабыланы кэстилэр диэн көрдөрөллөр. Ана кииритини тамара хопутадылар диэтэ. Николай Матаннанов икки нулахсаанынан икки нулахсаанынан кыайда диэтилэр. Олорон бile хатылаһаны көрөн диэтилэр. Хатылаһаны көрөн Хайдын эрэ илиитэ барда. Илиитэ барда диэтилэр. Дьэрэ били көрүөхпүт. Дмитрий Шарин барда. Массалиота. Я хатылаһаны хатылаһаны көрөр буолдулар быһылах. Көрүөхпүт билигин. Илиитэ илиитин үрдүө таҕыста диэтилэр. Билигин судьуйалар быһаарыахтара. Ким сөпкө сөпкө хамсаммытын. Дьэ бэртээхэй күрэхтэһиини көрө олоробут. Өссө төгүл биһиги бу генеральный спонсордыбытыгар махтанабыт. Быһа эфири бу генеральный спонсордара Дьон Донна Ыс маҕаһыын, Сэттэ тутуу компанията, Туймаада нефть акционерное общество, Дьокуускай аэропорда, Утум Плюс компания, ДСК акционерное общество уонна Family Clinic медицина киинэ. Кинилэргэ биһиги махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр баар буолан бу биһи бу саха эрэ барыта бу Дыгын оонньуутун быһа эфирин көрө олорор. Көрө истэ олорор. Дьэрэм дьэ билигин Биһиги иннигитигэр Уйбаан Бөллүбүскэй, бу манна кини үс итиллээччитэ киирсэ сылдьаллар. Онно кини сүбэ-ама биэрэр. Ол, ол быһыгар Николай Матаннанов кини бу эчиэр уола буолар. Егор Филиппов эмиэ. Павел Друзьянов эмиэ бу Чурапчы уола эмиэ Уйбаан Бүлүүскэ салалтатынан дьарыктанар. Аҕыс эрэ ый дьарыктаммыт эбит. Аҕыс эрэ ый бу Павел Друзьянов уонна аҕыс ый иһигэр эбиллэн ол иннинэ улаханнык дьарыктамматах эбит тугунан даҕаны. Футболлуур үүнэ эбит ээ. Чурапчыттан, Сылантан мин дойдум киһитэ. Сылан дии. Сылан. Уонна улаханнык туох да улаханын дьарыктамматаҕым ситиһиим Удьурдурар үрдэ күүстээх дьоннор Онтон дьэ кэнники арыйан эрэр буолла. Оннук дьоннор бааллар сааһыран бараннар дьарыктаммыт дьоннор, оннуттан элбэҕи ситиспит дьоннор эмиэ бааллар. Ононтон ким баҕалаах хас таһаастаах буоллун спорт спордунан дьарыктаныаххытын сөп. Оннуттан бэйэҕит дьаныардаахтык дьарыктаннаххытына эмиэ элбэҕи ситиэххитин сөп. Николай Матаннана бу бодибилдиҥҥа республика чемпиона. Ол иһин көрөргө курдук быһыыта-таһаата даҕаны мааны. Олох сахалыы чораан курдук чочуллубут. Дьэрэ судьуйалар хатылааһыны көрөллөр, хаста да көрдүлэр. Дьэ бу көрөөччүлэр хас тыһыынча киһи буолуой манна? Үс Николай Матананов кыайда диэтилэр. Мөккөрөҕө кыайда диэтилэр. Онон икки нулахсааннан кыйын этистэ Николай Матананов. Таатта Ытык Күөл. Дьэрэ Павел Друзьянов. Иннокентий Колесов уонна Павел Друзьянов. Дьэ бу уолаттар иккиэн соторутааҕыта дьарыктанан саҕалаабыттара. Иннокентий Колесов баара-суоҕа балтараа ый дьарыктанан баран, балтараа ый, санаан көр, балтараа ый многоборье дьарыктанан баран путевканы ылар. Дьарыктанар, тоҕо диэтэр урут кини булана туста сылдьыбыт эбит, Оны бэйэтэ бэйэтигэр маннык дьарыктанар буолла. Туох кыратык тренажерга, онно дьарыктанар олоронтон многоборьеҕа бастакытын холонон, бастакытын холонон 2-0 Друзьянов диигин да? Билигин була Иннокентий Колесов Кэбээйи улуу Сиэгэн күөлтэн төрүттээх кини була билигин тутуу тутуу бу компаниятын генеральный директор эбит, улахан компания үлэлиир эбит. Ол быһыгар дьарыктанар. Оо, дьэ. Друзьянов эрэллээхтик ылла бастакытын. Павел Друзьянов хүрбөтүө таастаах аҕоон килэлээх. Аҕоон килэлээх уонна уһуна үрдүгэ метр 76 сантиметр. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бүтэ быйыл инженер үөрэхтээх. Бу иннинэ наар тимирдиибин диэбитэ кини. Улаханнык спордун дьарыктамматаам наар тимирдээн тахсабын диир. Онно дьэ билигин Уйбаан Бүлүүскэгэ салалтатынан ахсыс ыйын дьарыктана сылдьар. Уонна бастакы улахан күрэхтэһиим диир. Вот иккиэн бастакы улахан күрэхтэһиилэрэ бу. Буолат. Аты бу Друзьяновтарга төрүттэригэр үрдээх кыанар, бэйэлэрин тэк курдук кыанар дьоннор бааллар этэ. Олор баппы буоллаҕына хааныгар баар буолар. Кырдьык Бэккэ киирсэ сылдьара. Бастакы күрэхтэһиитэ буолбутун да иһин бу бэккэ кыайда, 2-0 ахсаанынан кыайан иһитистэ. Дьэрэ, 2-0 ахсаанынан кыайан иһитистэ. Павел Друзьянов, Чурапчы, Сылан. Дьэрэ билигин Егор Филипповы көрөбүт. Егор Филиппов Дыгын оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа. Сүрдээҕин да биллибит этэ. Мас тардыһыыгытыгар. Онон дьэ Билигин даҕаны оттон олох кыайардыы настрой кылана сылдьар буолуохтаах. Кини мин хыс паппылахпына Алексей Кутуковы мин кыайан турара. Кыайан турар. Филиппов. Манна манна кыайар дигин да. 2-0 оксанна. Дьэрэ. Дьэрэ бу эмиэ саҥа аат сүрбэ биир хаастаах Амматтан, Амма улууһуттан төрүттээх Борис Движков. 73 киилэлээх метр 73 сантиметр. Онтон Егор Филиппов 19 киилэлээх, метр 92. Дьэрэ. Оттон бары кэриэтэ, бары кэриэтэ Егор Филиппов кыйытын сабаҕалыыллар. Сабаҕалыыллар тоҕо Онно тоҕо диэтэр кини үс үс сылы быһа Уйбаан Бүллүүскэ турнирын кыайда. Икки сылы быһа бу Дыгын оонньууларын кыайда. Онон мин санаабар туох да мөккүөрэ суох кини манна фаворит. Олох сүрүн фаворит. Онон да көрүөхпүт. Көрөн эрэ бу. Олох үчүгэй. Олох үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбит. Лера. Урукку курдук буотаҕа бастаан кыттарыгар оннук буотах этэ, дии? Буутун кэннэ барда бу. Лера. Уонна Егор Филиппов халыҥ аабыт ээ, урукку тэнээтэххэ халыҥ аабыт. Онон барытыгар үчүгэй буолбут. Хапсаҕайыгар да үчүгэй буолбут, мас тардыһыытыгар да үчүгэй буолбут. Онон урукку өттүтүгэр кини туох була? Лэкэ атлет була. Чэпчэки атлетиканан дьарыктанар ыстаныык була. Ол эрэн ыстаныыта хайаабыт дии. Манчаары оонньуутугар көрбүппүт онно. Арыы ити хайаабыт урукку ыстаныыларын урукку рекордтарын хатылаабатаҕа дии. Ол ата ыараатаҕа дии ыстанара дии. Дыгыҥҥа баран хаалла. Оннук булла. Мииттэн кэлэн таас идьэ барбыта. Биир биир таастан кэлэн уоссан идьэ барбыта. Ээ дии. Анаан минэн дьарыктанаары дии. Кыыллаата. Сүүс уоннаах тааспын кини идьэ барбыта. Ээ. Дьиэбэр дьарыктаныам. Дьэ кырдьык. Дьэ бу туох барыта үһүстээх дииллэр билин Егор Филиппов быйыл кыайар түгэнигэр кырдьык кини дьэ бу эмиэ уһун сылларга дьэ лидер кэлбит диэн эмиэ сабаҕалыыбыт биһиги онно оннук диэн ханыыбыт була онно дьэ холобура. Оннук кыайбыт киһи ахсааннаах буолар. Холобура, эн бааргын, ол Николай Дьяконов, Уйбаан Беллуускай дии, үстэ хубуруччу. Онон да билигин быйыл кыайар түгэнигэр кырдьык кини чаҕылхай олох дьэ эмиэ биир эмиэ улуу многобоец курдук эмиэ бэйэтин аатын ааттатын сөп. Кыаҕа барыта баар. Бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини күнэ буоллаҕына потом барытын оҥоро буолла. Эти биһиэхэ алгыска өйдөөх чугас туоҕа. Православный итэҕэллээх гынан биһиэхэ акылыы тыыннаах акылыы итэҕэллээх булчут бэрдэ, сааһыт бэрдэ. Дьэ, бастакы хэрэтии Сдвижковка тоҕо дьэтэр илиитин үчүгэйдик булбат. Ортотун буллар дииллэр. Дьэ, иккис киһи бастакы маһы Егор Филиппов эрэллээхтик татта биир нулахсанна. Дьэ, иккис О, иккис маһа эмиэ Егор Филиппов олус эрэллээхтик тардан ылла. Уонна икки нулахсанынан эрэллээхтик кыайда. Эрэллээхтик кыайда, дьэ. Егор Филиппов.